ฮัลโหลลองปิดเสียงก่อนสักครู่นะฮะหลอดชิปมันบางปะวะเน็ตโอเคไหมเน็ตโอเคโอเคนะฮะไลฟ์ขึ้นยังไลฟ์ยังไม่ขึ้น รอดูก่อนสักครู่นะครับโอ้เสียงมานะแต่เสียงมานะเดี๋ยวลดเสียงไอ้นี่ไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวนะลองเช็คดูว่าไอ้หลอด alert นี่มันเอ้ยไม่ใช่หลอด alert พูดผิดหลอดทิปอ่ะมันบางอันไหนไหมขออนุญาตไม่กดรับเควสก่อนนะลองไดอะล็อกแป๊บหนึ่งโอเคไดอะล็อกมันประมาณนี้ฮะไม่แย่นะก็น่าจะใช้ได้นะครับผมโอเคงั้นตามนี้แล้วกันเนาะ เอ๊ะเพราะว่าอ๋อดันใช่อันนี้สิอันนี้ต้องขออนุญาตดันออกมาสักนิดนึงปรับกันหน้างานเลยอ่ะ10โอเคประมาณนี้แล้วกันนะไหนเอ่อไหนเราก็อยู่อันนี้ละอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะเราจะมาเล่นเควสตำนานนะของที่เดสติสลี่แล้วก็มาที่ป้อมปราการเวลพีทเลยก็แล้วกันนะฮะปึ๊บแล้วกดรับไอเทมด้วย เอ้ยกดรับไอเทมอะไรอะกดรับเควสนะอัปเดตใหม่นะครับต้องกดรับเควสก่อนนะเควสตำนานนะครับเปิดกันสดๆเลยตรงนี้นะรับเควสโอเคนะฮะก็มาสวัสดีกันเป็นทางการเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะเรามาไลฟ์นะเล่นเควสตำนานนะครับผมของ Wriothesley กันนะก็นะครับเราก็นะห่างหายกันไปนานมากๆเลยของเควสที่ได้ยกอะที่ห่างหายไปนานมากเพราะว่าก็ตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้เล่นไลฟ์นั่นแหละแต่ว่าด้วยช่วงที่ผ่านมากับปัญหาสุขภาพจิตที่แย่นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นหรอกนะครับ ก็โอเคนะตอนนี้ก็อยากเล่นให้จบไปนะก็มากันดีกว่านะครับเอ่อมีไดอะล็อกอะไรไหมล่ะเดี๋ยวดูก่อนนะโอกาสเกิดใหม่วันหนึ่งคุณกับไพมอนได้มายังบริเวณหน้าโซนห้องขังป้องกันเบลพีทไม่มีพูดอ๋อไปข้างบนโอเคหลักๆแล้วเนี่ยนะในป้อมปราการเมโลพีสอะจริงๆผมจะมีไลฟ์อยากจริงๆตั้งใจว่าจะไลฟ์เล่นไอเควสโลกนะแต่ว่าเอาจริงๆก็คือเล่นไปแล้วนะครับตอนแรกก็คิดว่ามันไม่ได้อ่าสำคัญนะสุดท้ายโอ้โหยิ่งกว่าสำคัญนี่นะฮะนะครับมีคนจองไปแล้วเหรอยังไงอันนี้ไม่รู้นะ พอดีว่าผมไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรนะก็เลยอาจจะงงๆนะแลกไปให้หมดเลยเนาะไหนๆก็แลกได้แล้วอ่ะโอเคไม่ว่ากัน
เอ้าศิลปะการเจรจาอ๋อเดี๋ยวนะเราเก่งค้นคว้ายังไงไม่อ่านนะแค่หนังสือก็ดูน่าเบื่อแล้วไม่สนใจหรอกต้องประกาศสอนอะไรอยู่ด้วยเป็นเพราะว่าการสำรวจความพึงพอใจในโรงอาหารบริการในนี้มีจุดลงทะเบียนลงเคาน์เตอร์ต้อนรับรับรางวัลคูปองสวัสดิการคูปองสวัสดิการโอเคมีเผื่อใช้ให้ด้วยนึกไปถึงเดี๋ยวว่าจะมีลาบลาบลอยด้วยล่ะตอนนี้ไปกันเถอะแต่ไม่ไปนะแต่ผมไม่ไปนะมันเป็นเควสโลกเหรอจากชีวิตในเมดูอุ๊ย โอเคค่อยๆว่ากันนะครับอันนี้ไม่คิดอ่ามันไอ้นี่ไหมอะถ้าไม่สำคัญอาจจะไม่สำคัญเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไฮไลท์แบบเนี้ยก็นะครับเดี๋ยวไปไอ้นี่แล้วกันส่วนมันจะมีเควสโตของเมลซีที่ผมยังไม่ได้ทำเลยเนาะเดี๋ยวจะไปทำอันนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำของนายกกันดีกว่าก่อนที่มันจะอันนี้ไปมากกว่านี้นะครับสายไปมากกว่านี้นะมาก็อาจจะไม่ได้ภาพเสียงเหมือนเดิมนะโอเคนะฮะแต่ว่าที่แน่เลยนะทุกคนอาจจะเห็นหลอดนะครับข้างๆชื่อพี่นิวแล้วนะก็นะครับผมเพิ่มหลอดขึ้นมานะเป็นหลอดชิปนะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่ายังไงเนาะถ้าเกิดคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็สามารถให้ทิปกันได้นะครับถือว่าเป็นค่าขนมให้นะโอเคครับคู่โอเคเรียบร้อยไหนอะจิเรียบร้อย We once thought the fortress of Meropide would be super scary, but looking back on it, it really wasn't that bad at all. บรรยากาศไม่ค่อยน่ากลัวเลยไม่ค่อยมันจะไม่เร็วเหมือนกันเลยนะตอนนี้ มันใจ Food and board, and you can even buy all kinds of stuff with credit coupons. It's really no surprise that many people don't even want to leave. เนี่ยเขาเป็นสไตล์การจัดการของคนคนนั้น Oh, Wriothesley? He's definitely a pretty impressive leader. ใช่ Well, he does look kind of intimidating. He's actually pretty easy to talk to once you've had a conversation or two with him. ขอแค่มีชาประมาณนั้นปะ Paimon wonders how he's like with the people here. Do they also get the same guy we do, or is he a lot วิธีการ harsher จัด with การ the ในพวก men? คนไม่ดีโดยเฉพาะก็คงมีวิธีของเขาแหละนะ Yeah, he must be doing something right to maintain order here, while not making everything feel super oppressive. แล้วคนจะเจอการกดได้และทำให้ไม่กดดันเกินไปงั้นเขาคงมีประสบการณ์การจัดการที่ยอดเยี่ยมเลยExcuse me, did I hear someone there? Could you please do me a favor? สำเนียงขอโทษทีนะมีใครอยู่หรือเปล่าช่วยฉันหน่อยได้ไหม Huh? Paimon could have sworn she just heard something. ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างฉันก็ด้วยนะ Excuse me, is someone passing by? Could you do me a favor, please? ขอโทษมีใครผ่านมาบ้างไหมช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่า ทำไมหาอยู่ไหน Nope, Paimon wasn't dreaming. จริง There's ด้วย someone ดี over ไม่ there ผิด for แน่ sure. But Paimon doesn't see anyone. ๆไม่เห็นใครเลยจะไปได้ไงอยู่ไหนนี่ Did you hear my call? Thank you so much. I'm over here, inside this big box. มีคนได้ยินฉันด้วยแล้วเนี่ยสวัสดีฉันอยู่ตรงนี้ในกล่องใบใหญ่นั่นน่ะ You're inside the box? Oh, no wonder Paimon didn't see anything. ข้างหลัง Well, come on, traveler, let's go take a look. ไปดูกัน Why are you hiding in here anyway? If we hadn't happened to pass by, you could have been stuck for days. ใช่ It's a bit complicated. Can we not talk about that for now? เดี๋ยวพี่ใช้ตอนนี้ได้ไหมคนกลคิ้วในไปหรือว่าเสื้อผ้าน่ะถูกฉีก Whoa, that's terrible. Did someone seriously do that to you? No, it was nothing quite that serious. I'd just like some help finding my hat.
ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นหรอกแค่เคยคนตาหาใช่หาหมวก Just your hat? But then, why can't you look for it yourself? เออ Huh. Wait, Paimon gets it! Something must have happened to your hair! ไพมอนไม่ต้องถามแล้ว Sorry. So that's what happened. Paimon gets it now. No wonder why you had to hide inside the box. อ่า You just need your hat, right? We'll get it back to you right away. What kind of hat was it? เพิ่มแล้วหมวกเป็นยังไง I think you may have misunderstood me, but never mind. Please just help me find my hat. หาหมวกให้ฉันกลับมาก็พอ It's a soft and brown hat with a bit of a Big. brim. Nothing fancy. ไม่ได้เลยรู้อะไร I think I probably lost it near the entrance elevator. It was getting a bit hot, so I took it off and had a quick nap. But when I came to, it was gone. อ่าฮะ It's really important to me, so your help would mean the world. I'll wait here for your return. Don't worry, we'll be back in no time. ก็คือมีคนหนึ่งการเกิดใหม่ในพื้นที่ในพื้นที่แห่งความเครียดแค้นอะไรสักอย่างเนาะก็คือพี่ชายเขาไปถอดหมวกแล้วก็ดันทำหล่นเอาไว้เขา I'm really sorry to bother you like this. Please, come back soon. Please come back soon โอเคสักครู่ขออนุญาตรีบเปื่อยก่อนแล้วกันนะไม่คุยใจะเย็น อ๋อโอเคไว้แค่มาคุยแล้วกันเนาะไปเฮ้ยเดี๋ยวเขาเลือกศึกตรงเบนแต่พวกเธอไม่เข้าร่วมเหมือนกันเหรอถ้ารู้จักพวกเธอคนของบอลเข้าร่วมไม่ได้ฉันยังไม่ได้บอกว่าจะเข้าร่วมแต่ฉันนี่คุ้นๆนะแต่ทางการตรงข้ามเลยก่อนนี้ทั้งดาซี่กับเอสเทนก็อยากจะเข้าร่วมสุดๆเลยนี่นะฉันจะบอกอย่างนึงแล้วกันในโลกของศึกสังเวียนนะความน่าดูสำคัญกว่าชัยชนะแล้วเรากับหน้าเดี๋ยวพวกเธอพอฉันได้ยินก็ต้องเหมือนกันการปล่อยให้คาร่าเข้าร่วมกันอย่างแบบนี้มีงั้นผลลัพธ์ก็ต้องเป็นไปตามคาดนะเซ่การแข่งขันที่รู้ผลนะมันไม่มีในน่าดูหรอกแต่ถ้าให้เธอเข้าร่วมฉันก็มอบถ้วยรางวัลให้เธอตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้อะงั้นดีเอามาเลยงั้นไพมอนเข้าร่วมแทนฉันได้ไง นั่นงั้นเอางี้ไหมเข้าร่วมในฐานะโค้ชเป็นโค้ชให้เธอซะเลยโค้ชที่เก่งที่สุดนี่กับพวกที่อ่อนที่สุดก็จะเป็นลูกเล่นที่ไม่เลวใช่ไหมถึงน่าตื่นเต้นอ่ะน่าบอกว่าการแข่งขันเพื่อความสนุกแต่ของรางวัลก็มีเพียบเลยนะแล้วก็พูดว่าอย่างนี้จะเรียกว่าอดีตเพื่อเริ่มแดนดีล่ะนอกจากกระบวนสวัสดิการแล้วผู้ชนะยังได้ถ้วยฟันต้าด้วยนะแต่การได้ถ้วยฟันต้าจากศูนย์วิจัยฟันเทนก็จะได้ดื่มฟันต้าฟรีตลอดชีวิตโอ้ว้าวถ้วยฟันต้าที่สามารถดื่มฟันต้าตลอดชีวิตนี่คาร่าฉันอยากได้จังถ้าคาร่าได้ยินโค้ชได้ยินดีจะเป็นโค้ชให้ฉันกับพอยเลตกับพอยเลตแล้วเราชนะแล้วก็ฉันยินดีจะมอบถ้วยฟันต้าให้เธอ2 คนเลยจริงเหรอนี่เป็นถ้วยรางวัลที่สามารถดื่มฟันต้าได้ฟรีจริงๆเลยนะแน่นอนสิแต่ว่าไงดีก่อนที่ฉันจะลงที่นี่ฉันดื่มฟันต้ามามากพอแล้วแต่ว่าครั้งนี้คุณก็อยู่ทีมเดียวกับพอเลตแล้วเหรอเดี๋ยวว่าเลฟกับดาร์ซี่ก็น่าจะเข้าร่วมแข่งขันด้วยป่ะเท่าที่ฉันรู้ดาร์ซี่ไม่ได้เข้าร่วมนะแต่เลฟเนี่ยฉันคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมแล้วล่ะแล้วก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับคุณสมบัติของฉันไปแล้วแล้วจากการประกาศผลเขาก็ไม่คืนหาคุณเขาไม่คืนให้คุณเลยเหรอไม่เลยไม่ใช่ตอนนั้นนะแต่หลังจากที่ฉันไม่ได้เจอเขาอีกเลยบางทีเขาอาจจะไปแล้วมั้งทำไมเป็นอย่างนั้นนะการล้มเหลวในอดีตอาจจะมีผลมากมายแต่ตอนนี้คงไม่พิจารณาหรือว่าเท่านั้นการเข้าร่วมศึกถึง2 เดือนอาจจะเป็นทางเลือกก็ได้แน่นอนได้ความช่วยเหลือจากคาร่าก็ยิ่งดีเพื่อเครื่องดื่มไม่จำกัดฉันจะเป็นคนให้เธอเองค่าเงินของคนมีแค่รางวัลเหล่านี้ถ้าจะทดรางวัลแล้วฉันก็ยินดีจะจ่ายค่าตอบแทนอื่นๆให้อย่างดีที่สุดที่ฉันจะทำให้ได้เลยล่ะฟังดูไม่เลวเลยนะคาร่างั้นก็เชื่อเขาเถอะ
วกเธอยินดีงั้นเหรองั้นก็เยี่ยมไปเลยโคชคาร่ากับไพมอนพวกเราจะไปหาไฟเลตด้วยกันไม่รู้ว่าเขาจะรับสมัครลูกทีมใหม่หรือยังน่ะเป็นเควสใหม่เลยปะใช่เป็นเควสใหม่อ๋อก็คงเป็นเควสให้รอไปรับไอ้นั่นคูปองสวัสดิการอะไรนั่นแหละนะครับ Paimon doesn't see anything here. But let's go somewhere else. โหมันมีเควสสำรองไอ้เควสโลกเยอะจังคงค่อยมาเองเลยนะครับ นอกรอบอะไรประมาณเนี้ย Just where is that thing? หมอกมันอยู่ไหนนี่หายากที่คิดเอาไว้อะนะหายากจริงๆแล้วเลยตกน้ำเหรอเออไม่ใช่ ไม่เจอ Nothing in the water either. Paimon thought it might have gotten blown in. มันจะมีลมพัดได้ไงที่เนี่ย Looked everywhere and still not seen anything that looks like a hat. ยอมเห็นเถอะที่นี่มันใหญ่เกินไป That's a good idea. If he's just looking to cover his head, then it shouldn't matter what kind of hat he's wearing. Why don't we check out the rag and bone shop? If memory serves, they got all kinds of stuff in there. เขาถึงร้านทำไมต้องทำหน้าตาตื่นเต้นไปล่ะ You let Paimon pick out some other stuff too, right? If we're going to the shop anyway. Well, either way, let's go check it out first. ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเควสเควสของดาร์ซี่หน้าเสือก็อาจจะไม่ได้เปิดเควสนี้เลยด้วยซ้ำนะคิดว่านะครับเดาเอานะแต่ก็นั่นแหละดีแล้วที่เปิดไงจ๊ะ Paimon doesn't remember you being the boss. ว่ะ I'm just standing in for Mr. Alvar while he's off restocking the shop. อ๋อ Now just wait a sec. A blonde foreigner ขนมปังขิง accompanied by a glaze-covered flying chunk of gingerbread. Oh, you must be the legendary traveler and their companion Paimon. No. Well, you're half right. ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่ง Paimon is treasured companion, sure, but she's not some flying chunk of gingerbread. Sorry, I never thought I'd get the chance to see you with my own eyes, so got a bit ahead of myself. ตื่นเต้นนิดหน่อยก็เลยพูดไปอย่างนั้นโอเค I hope you find it in your magnanimous hearts to forgive my discourtesy. I'm just a nobody after all. ถ้าเพื่ออะไรผิดไปก็ขออภัยด้วย อย่าใส่ใจคนต่ำต้อยอย่างฉันเลย There's no need to put yourself down like that. Paimon's just venting. ถ้าแกใจขนาดนั้นหรอจะแกเคยแบบเป็นไงแน่ Why, your heroic actions at Aeneas have long made their way to the fortress of Meripede. ฮะเห็นว่าจะทำเป็นเกาะเดนเยสนินก็แพร่กระทัดไปทั่วเกาะไปทั่วป้อมปราการบินไปตั้งนานละ We heard that you were personally received by His Grace when you made your way down here, you know. You were the envy of all. ไม่นานมานี้ฉันได้ยินว่าพวกเธอมาที่นี่แถมท่านนายกก็ยังต้อนรับด้วยตัวเองอีกน่าอิจฉาจริง And you're one of His Grace's favorite people, so of course, everyone wants to be introduced to you. ๆตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าพวกเธอเป็นคนโปรดของท่านนายกและทุกคนก็ต่างจะได้ทำความรู้จักกับเธอนะที่แท้ก็เป็นเขานี่เองฉันนึกว่าเป็นเสน่ห์ของตัวเองซะอีกอะ Well, I'd figure you'd appreciate honesty over flattery. ฉันคิดว่าการชื่นชมด้วยความซื่อสัตย์ก็ดีกว่าการสรรเสริญยินยอมปลอมๆมันนะ After all, I also only joined up here because I'd heard Mr. Alvar was a good friend of the Duke. ตอนแรกนี่ฉันก็ได้ยินว่าลูกพี่เอาออกวาดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านนายกก็เลยออกตัวช่วยเขา And though I've only caught scant sight of His Grace since then, as fate would have it, I've become fast friends with Mr. Alvar himself. แต่เมื่อมานานขนาดนี้ฉันก็ยังไม่เคยเห็นท่านนายกสักครั้งเลยแต่ฉันกลับกลายเป็นเพื่อนสนิทของลูกพี่เองซะงั้น I mean, we've all got agendas, but rather than trying to force something to be true, it's often better to just go with the flow.
คู่นะฮะฮัลโหลฮัลโหลโอเคกลับมาแล้วนะครับน้องอายาสุมิกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ยังคงมาเหมือนเดิมสวัสดีจ้าเกิดอะไรขึ้นพอดีว่าเมื่อกี้อ่าไม่ได้ดูจอนะฮะกำลังทำนู่นนี่นั่นนะก็เลยเงียบๆไปขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเอามาต่อกันเลยดีกว่านะครับไม่ให้เสียเวลาโอเคปะใครมีเป้าหมายในการทำสิ่งต่างๆทั้งนั้นแหละนะแต่เป้าหมายความเป็นจริงเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่นั้นก็บังคับไม่ได้หรอก Oh, so now you're trying to
เลยมาตีสนิทพวกเรางั้นสินะ Well, I did mean it So- when I called you legends, and it is indeed an honor to meet the two of you. คนละเรื่องกันเลยการที่ได้ประเจอกับเธอนี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วล่ะ Oh, enough of that. Is there something you're โอ้ looking ย จริงสิพวกเธอต้องการอะไรอ่ะบอกผู้ชายนะ for? No problem. Anything else? ไม่เป็นปัญหาต้องการอย่างอื่นไหมเดินออกมา Hey, feel free to check out anything you want. The credit coupon costs are what? on me. เดินได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องคูปองหรอกนะเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง Wait, but that's, you don't have to be so nice. ไม่ได้สิแบบนี้ก็เกรงใจแย่เลยอะ Well, it's not like I'm getting paid to watch this shop. Instead of more coupons, Mr. Alvar usually lets me just take my pick of our goods. เถอะนะยังไงลูกพี่ก็ไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้ฉันอยู่แล้วทุกทีพี่เขาก็ให้ฉันเลือกของที่อยากได้แล้วก็กลับไปตลอดเลยนะ Life's been pretty good recently, so I might as well just waive your bill. Never hurts to make some friends. ช่วงนี้ฉันไม่ได้ขาดเหลืออะไรงั้นก็มอบของให้พวกเธอในฐานะเพื่อนกันละกันพูดมาสักขนาดนี้แล้วอะ All right, Paimon will take a look. งั้นก็ฉันดูหน่อยละกันเนาะเราจะที่เล่นหยินนานต้องเล่นหยินนาน Be ใช่ sure ก็จะ you แข่งเลือก don't อันนี้ want more. These opportunities don't come by every day, you know. เลือกอีกหน่อยสิโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อย It's all right, two will do. ๆมาแค่นี้ก็พอแล้วมีตอนที่ไม่โลภมากด้วยเหมือนกันอันเนี้ย It just doesn't feel the same if the owner's offering everything to you for free. ก็เจ้าของร้านบอกให้เลือกได้ตามสะดวกไม่ควรโลภมากอะนะแต่ยังไงฉันก็ชอบเวลาที่ได้ของฟรีดีอะ But anyway, we don't need to get into that right now. We can discuss Paimanology later. อืม Poor guy must still be waiting for us. ช่างเธอคุยมันก็ซับซ้อนกันไปคนคนนั้นกำลังรอเราอยู่โอเคปะ Thank you so much. We'll be off then. ขอบคุณนะพวกเราไปก่อน No problem, and thank you for your patronage. I'd appreciate it if you could put in a nice word for our establishment the next time you speak to His Grace. ขอบคุณที่อุดหนุนอย่าลืมชมร้านเล็กแอนด์โบนให้ท่านได้ยุฟังด้วย That's a real sneaky way of getting good reviews. คือการขอรีวิวจริงๆอะ We've been gone a Okay. while. เดี๋ยวเราตั้งนานเนอะคนในกล่องไม่ต้องมีอาศัยใจก่อนนะ From lack of air. ใช่ Please come again, and don't. โอเคว่ากำลังกันนะอย่าลืมบอกให้อันนี้ด้วยโอเคนะฮะเดี๋ยวนะอ่านแชทแป๊บอันนี้ไวมากๆเลยว่าแต่พี่ชายเก็บให้หวานใจหรือยังครับ เก็บให้หวานใจนี่คือหมายถึงว่าเก็บของหรือเก็บเพชร ถ้าเก็บไพโบกับเก็บไอโลเริ่มละหลังจากตอนแรกกะว่าจะเปิดเอาชาร์ลอตนะโลสุดท้าย10โลสุดท้ายที่เก็บไว้อะก็กลายเป็นว่าไม่ออกก็เลยโอเคงั้นหลังจากนี้เพชรทั้งหมดที่ได้ก็เดี๋ยวจะไปเปิดให้นาเวียละตอนนี้ก็คือน่าจะเก็บได้ไม่นานหรอกนะแล้วก็ของเนี่ยยังไม่ได้เช็คเลยว่ามันจะมีของใหม่ไหมอะไรยังไงซึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะส่วนใช่แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการอ่านแชทนิดหน่อยก็คืออาจจะเป็นการแบบว่าอ่านตอนแบบว่าอยู่ในฉากตอนที่แบบเดินโลกอะนะถ้าเป็นแบบฉากตอนที่แบบอยู่ในคัสซีนอะไรจะไม่หันมามองแล้วนะครับเพื่อที่จะเป็นการไม่เกินนะเนาะส่วนเส้นทางอิสรภาพที่ถูกปิดกั้นเพื่อปลดแอกคนกลุ่มน้อยจากการวุ่นวายไม่ว่าคุณเป็นใครใช่ไหมคุยกับฉันได้เลยใคร คุยกับฉันได้เลยแล้วคุยกับใครนอกบอกกลับไปเดี๋ยวนะเน็ตเน็ตดับเลยฮัลโหลตาปิดปัจจุบันฮัลโหลเน็ต เน็ตดับซะแล้วฮัลโหลโอเคกลับมายังโอเคมาละนะครับ ขออภัยด้วยวันนี้เน็ตน่าจะกากนะว่ามีชาร์ลอตก็จะกดให้น้องผมม่วง
อ๋อต้องรอดูสกิลล่ะอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะงดนะขออนุญาตห้ามสปอยเนาะถือว่าเป็นอันนี้กันถือว่าเป็นการแบบว่าให้เกียรติกับคนอื่นๆที่อาจจะเข้ามาดูด้วยเนาะอันนี้ก็ต้องขอพูดไว้ก่อนว่าถ้าเกิดแบบมันมีข้อมูลอะไรก็ตามที่มันเป็นสปอยหรือว่าเป็นหลุดอะไรพวกเนี้ยจะไม่เอามาพูดกันหรือจะไม่เอามาพิมพ์ในแชทกันเนาะแต่จะไม่มาดิสคัสหรือว่าคุยกันเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันเป็นข้อมูลหลุดและส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บความตื่นเต้นเอาไว้นะใช่เก็บความตื่นเต้นเอาไว้ทั้งเนื้อเรื่องทั้งตัวละครก็คือเก็บไว้ความตื่นเต้นไว้หมดเลยนะโอเคถือว่าเป็นข้อตกลงกันประมาณนี้นะครับเพื่อให้ไลฟ์มันไม่ยืดไม่ยาวอะไรประมาณนั้นด้วยโอเคไปงั้นเพื่อเป็นการตกลงกันต่อขออนุญาตเข้าละนะเพิ่งเติมมาที่20โอ้ก็นะไปเพราะที่กล่องป๊อก You can come out now. We found your hat. เอามาเถอะเอาหมวกมาให้แล้ว You did? Oh, Archon, you just saved my life. Just one sec. คอนอะไรเนี่ยกูเนี่ยเซฟไปไลท์เฟซยูไลท์ไอเวน Wait. So you're not actually bald. You've got such a full head of hair too. อะไรเนี่ยผมก็มีนี่นะแล้วจะมาเอามายังจะไอ้นี่ผมยังหนาอีกจะเอาหมวกทำไม I mean, I told you that there had been a misunderstanding. This has nothing to do with my hair. ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เข้าใจก็เธอเข้าใจผิดไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อยแล้วอยากมีสไตล์เหรอหมวกไม่ใช่ Wait, this isn't my hat. ใช่ไม่ใช่หมวกนาย Well, we got you a new one. We tried really hard to look for your hat, but no dice. พวกกันถือก็คือคนอื่นเอามาให้นะ I see. Thank you so much. I'm really grateful, but unfortunately, there's just something special about my hat. อย่างนี้นี่เองขอบคุณมากแต่เขารู้จริงๆสำหรับฉันแล้วถ้าหมวกใบเดิมมันก็คงจะไม่ได้ Does it have some kind of sentimental value? มีความหมายอย่างอื่นเหรอ But, เรื่องนี้ก็sorry, I can't explain at the อธิบาย moment. ไม่มีเวลา Time's แล้ว tight as well, so I suppose I'll keep looking for a while. ไม่จะให้กูหายกับเพื่อน If you're looking for a Wow. hat, I just picked one up over here. Is it yours? ถ้าพูดถึงวอลแล้วก็เมื่อกี้เก็บข้างหน้าได้ใบหนึงใช่ของนายหรือเปล่า Your Grace. เยอะเลยอย่าเลยนะโอ้ท่านจะยุคือ Oh, hey, Wriothesley. It's been a while. โอ้ไลฟ์ลี่นี่เองไม่ได้เจอกันตั้งนาน It's a slow day today, so I decided to go for a little stroll. Even if your workspace isn't cramped, it's still good to get some air. วันนี้มีธุระนะก็เลยเดินหน้าตะเวนรอบๆถึงจะทำงานของมันจะกว้างขวางแต่อยู่นานๆก็ไม่รู้สึกเบื่อ I'll say I'm not at all surprised to find the two of you here. You never could turn down someone's request for help. ก็เธอก็คงเหมือนเดิมนะตราบใดที่มีคนขอช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็จะไม่ปฏิเสธ It's what good โอ้ adventures หมวกมันเท่กว่าเดิมเลยก็เป็นจิตวิญญาณของนักผจญภัยนี่นะ Is that so? Maybe I should consider asking the Adventurers Guild to open a branch here. ก็ให้เขามาเปิดที่ป้อมปราการซะจริง As I recall, these hats are very important to members of the Beret Society. Best you avoid misplacing it again, hmm? ๆอ๋อแต่สำหรับสมาคมบาเรตเบเร่ดิสมาคมเบเร่อย่างพวกนายแล้วนี่หมวกก็สำคัญที่สุดอย่ามาทำหายเด็ดขาดล่ะ You might not have the same luck next time. ข้างหน้าอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้อีกนะ Understood. Thank you so much. อ๋อ Your Grace. เข้าใจแล้วขอบคุณมากครับท่านอายุเกิด Then I'll be off. I'll get going now. งั้นก็ขอตัวก่อนนะไปก่อนนะ What is สมาคมใหม่วะ Why did he care so much about his hat? เป็นคนแปลกจังไม่เข้าใจเขาเลย Oh, and has he done something wrong? When he saw you, it was as if he'd seen a ghost. จะว่าไปเขาทำอะไรผิดทำไมคนดูเห็นคุณแล้วเหมือนจิตตุดไปเลย Oh, not at all. In fact, members of the Beret Society are model prisoners. They work hard and never get into trouble. They've saved me a lot of work, in fact. ไม่ใช่ที่ไหนกันคนของสมาคมเบเร่เนี่ยไม่เคยก่อเขาเรื่องรายเลยนะแต่ถ้าเกิดการทำงานของกันกระตือรือร้นมากจนทำให้ฉันสบายใจขึ้นเยอะ As for him, I'd guess he's just more of an introvert.
อ๋อ It's not unusual for the The more shy introvert, prisoners to freak out when I show up unannounced. แต่เขาแล้วคงเป็นคนเก็บตัวเนี่ยเป็น introvert นะก็เลยกระทันหันไปหน่อยก็เลยประมาทเห็นแหละ Huh? Shy? There are prisoners who are afraid to talk to people? เขาเป็นคนแบบซุปเปอร์ชายงั้นเหรอก็เลยแบบมีนักโทษเก็บตัวด้วย Prisoners are still people, after all. อืม There are as many crimes and motives as there are stars in the sky. ก็ในโลกนี้มีคนกระทำผิดนับหมื่นนับพันนับแสนนับล้านไม่ใช่ทำผิดในจิตใจเช่นกันนักโทษก็เป็นคำตาหน้าเท่านั้น The idea of the criminal as a selfish, heartless brute is Uh-huh. just a stereotype. โอเค Such เห็น labels แก่ can ตัว never capture the complexity of even a single individual person. ก็ไม่สามารถอธิบายความซับซ้อนของมนุษย์ได้ What kind of a person a prisoner may be and why they've committed a crime, we'd never know these things if they don't share their story with us. ส่วนเขาเป็นคนแบบไหนนั้นและทำไมถึงถูกลงโทษเราก็มีทางรู้สิ่งนี้ได้หากไม่ไปทำความรู้จักเขา Huh. You've got a point. Anyway, it's all good as long as it makes sense to you. มีเหตุผลแต่ตราบใดที่ไม่ถือก็ถือว่าเส้นเรื่องละแล้วคอมเบเน่นี่คืออะไรมีคนต้องการทำงานอยู่ด้วยเหรอ Although most of the societies here will just turn individual brawls into mass ones. อ๋อ ถึงแม้ว่าสมาคมส่วนใหญ่จะเป็นการรวมตัวกันเพื่อยกพวกตีหมู่มากกว่ายกพวกแบบตีกันเองนะ The Beret Society does appear to be an exception, and it's instead trying to experiment with some novel and interesting things. แต่สำหรับสมาคมเบเล่แล้วก็เหมือนกับการทดลองสิ่งแปลกใหม่และน่าสนใจ If you have some time, why don't we grab something at the coupon cafeteria? It'll give us time to catch up too. ตอนนี้พวกเธอว่างหรือเปล่าไปโรงอาหารบริการพิเศษกับฉันไหมมีเรื่องที่จะคุยกับพวกเธออยู่พอดี And if you're still interested in the berets after that, I can take you to their usual gathering place as well. หลังจากนั้นพวกเธอสนใจก็จะพาไปดูสถานที่พักผ่อนของสมาคมเบเล่ได้ Paimon's not the biggest fan of that cafeteria. อ๋อ But if we're gonna catch up, ฉันไม่ได้มีความทรงจำดีๆกับโรงอาหารเท่าไหร่แต่ไหนๆก็ไม่มีเท่าไหร่อยู่แล้วไปกันเถอะ All right then, please follow me. โอเคไปประกันนะไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหมโอเคอ่านแชทกดไป75 โลหลังจากได้จริงก็หวังว่าจะรอตัวอื่นไม่กดคืนนะแล้วคืนหน้าแล้วกิจกรรมที่ถ่ายคิสฮะกิจกรรมอะไรนะถ่ายคริสตัลไฟล์กี่ตัวอันนี้ถ่ายคริสตัลไฟล์กี่ตัวอ๋อพอดีกิจผ่านแล้วเลยไม่ได้ถ่ายมันเหลือนี่คำสุดท้ายใช่ไหมไม่ได้ไปถ่ายแล้วสิตอนนี้เหลือแรกอีกกี่รอบล่ะถ้าไม่อันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวหลังจากจบเควสตรงนี้เดี๋ยวไปถ่ายให้แต่ก็เดี๋ยวจะโอนให้ก็ได้ถ้ายังไม่ครบนะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายใช่ก็เลยไม่ได้มีเอาไว้ให้ใครเลยเข้านี่แหละโอเคเข้าเฟสเข้าเฟสดูเหมือนเดิมดูเดลล็อกเหมือนเดิมนี่มันท่านนายกกับนักเดินทางยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงอาหารสวัสดิการแวะมาให้กำลังใจคุณครับโอเคแต่ท่านนายกนี่บอกล่วงหน้าก่อนไม่ใช่ว่าทีมอาหารบริการหรูไว้สักเมนูเลยไม่ได้เตรียมไว้เลยไม่เป็นไร I'll pass on the food then. What about you? ไม่เอาแล้วพวกเธอก็ไม่เอา then Paimon will also pass. ฉันก็ไม่เอา Save her stomach for something better. ฉันต้องเก็บท้องไว้กินเมนูอื่นที่ดีกว่า What a pity. It would seem that Is it none of that us can properly appreciate your skills, Walsey. ก็เหมือนฉันไม่ได้ชื่นชมการถือการอาหารของรัวซี่แล้วสิ Then I must beg your grace to find me some more ingredients, so I can come up with some more welfare meal recipes. คงต้องขอให้ท่านนายกหาวิธีจัดเตรียมวัตถุดิบให้ฉันเยอะๆแล้วล่ะจะได้หาเมนูใหม่ๆมามากขึ้น If you're not in the mood to eat, I can get you some drinks. We just got some great shipments in from above. เดี๋ยวจะแนะนำของดื่มให้เครื่องดื่มให้ละกันเป็นของดีขึ้นมา Yes, please? Huh. Paimon didn't know you could get non-welfare stuff at this place. ร้านอาหารก็ไม่จำเป็นต้องมีแค่อาหารหรือเปล่าไพมอน It's not for everyone. อ๋อ Special ขอโทษไปไม่ได้กิน VIPs.
แต่ท่านนายกแล้วพวกคุณโดยเฉพาะเลย Oh, Okay. now that's what Paimon likes to hear. In that case, 2 bottles of the drink for Paimon, please. เดี๋ยวไพ่มาดูได้ไงว่าเป็นขวด 2 bottles coming right up. โอเคเราสักครึ่งหลังจากไม่นานวอซี่ก็ยกเครื่องดื่มมาให้ Our first meeting took place on short notice, and we were both swamped by everything that happened after, so there was no time for more casual chit-chat. การพบกันก่อนหน้านี้ค่อนข้างเร่งรีบหลังจากนั้นก็ดันเกิดเรื่องขึ้นไม่มีโอกาสได้คุยกับพวกเธอเป็นการส่วนตัวเลยนะ I'm actually quite fond of stories, you know. Of course, the others have already told me a lot about your deeds in Fontaine, but Your I'd love to deed in hear it straight Fontaine from the source. อ๋อได้ยินเรื่องราวมามากมายในฟันเทนละแต่อยากฟังจริง Whoa, ๆแบบจริง ๆจากปาก that's quite the long story. ถ้าจะคุยเรื่องนี้ก็มีเรื่องให้เราเยอะเลยเพื่อพวกเราต่อสู้เพื่อความยุติธรรมที่จริงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเท่าไหร่เรื่องจากฟันเทนมานิดหน่อยแล้วล่ะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมที่จริงก็ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับฉันเท่าไหร่อันนี้ไปไหมอ่ะแต่ว่าใจร้ายไปไหมเราเริ่มรู้จักฟันเทนนิดหน่อยแล้วล่ะอ่ะ I see. Certainly, นี่ that นี่ fits your ฉันก็ title เป็น as ส the ไตล์ของนัก traveler. เดินทางจริงๆอะนะใช่ Seeing everything for yourself, recording everything to the best of your ability, and making lots of friends along the way. I'm sure that by the end of your journey, you'll possess an unmatched amount of perspectives บัน and ทึกทุก opportunities. อย่างถ้าเขารู้จักทัศนคติแล้วกันเธอนี่เหนียวทุกคนจริง Paimon gets the sense that you're trying to flatter us. ๆรู้สึกว่าคุณหยิบยกแต่สิ่งดีๆมาพูดนะ That guy we talked to earlier was obviously trying to get us to put in a good word for him, but you're the Duke, right? Why would you need to get on our good side? แต่การที่คนขายหมวกก็บอกว่าอยากประจบอะไรนะบอกว่าอยากจะประจบพวกเรา แต่คุณเป็นถึงดยุคของที่นี่คงไม่มีเหตุผลที่จะทำแบบนั้นหรอกมั้ง Well, after all, you did help the fortress and I maintain our autonomy. ยังไงพวกเธอก็ช่วยป้องกันมลพิษเอาไว้ ฉันถึงได้สนุกกับที่นี่ต่อไปได้ Is it so strange that I would want to give a few words of praise out of genuine admiration? ฉันก็แค่ชมตามความเหมาะสม หรือก็แค่ชมเชยเฉยๆอ่ะมันแปลกมากเหรอดายุพูดอย่างนี้ต่อยกันสมัครแล้วล่ะ เอาตามตรงก็แปลกแหละ แต่เพราะว่าคุณไม่พูดถึงตัวเองเลย So this is a matter of trust. Which is unfortunate, since I don't have nearly as interesting of a โดย story ฆ่า to ตัวเอง offer ซะ about แล้ว myself. เพราะความน่าเชื่อถือเองสินนะใช่ไม่ได้ ก็เรื่องของฉันไม่มีนะค่าให้พูดนี่เอง I was convicted and sent here at an early age. I อ่า only became นี่ the ไง top dog after spending a long time figuring out its inner workings. ก็ฉันเป็นนักโทษที่ถูกโยนเข้ามาที่นี่ตั้งนานหลังจากที่ทุกล้มลุกคลุกคลานมานานฉันก็กลายเป็นหัวหน้าอย่างนี้นะ Power and control come in many forms. Some fair and ethical, others less so. And since we're all sinners here, the victor calls the shots, no matter how they manage to get to the top. โอเคส่วนวิธีการก็มีมากนะไม่ถ้วนทั้งดีบ้างร้ายบ้างเพียงแต่ว่าที่แห่งนี้ไม่มีการเพิ่มโทษมีแต่ผู้ชนะเท่านั้นที่เป็นราชา So, what do you think? Didn't put you much more at ease, now did it? ถ้าดูเรื่องพวกนี้แล้วก็คงจะได้เพิ่มน่าเชื่อถือด้วยไหมล่ะ Kinda. You're really different from most of the people we've met so far. ก็จริงเธอไม่เหมือนกับคนอื่นที่เราเคยเจอ I'm perfectly aware of that too. But even so, that doesn't make me think any less of you. ฉันก็พอรู้เรื่องนั้นมาอยู่ แต่สิ่งนี้ก็ได้เปลี่ยนความที่มีแต่เธอหรอกนะ I would very much like to maintain friendly ยิน relations ดี with you ที่ได้รักษามิตรภาพพวกเราต่อไป ฉันก็จะขอทำแบบนั้นเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะแต่ว่านั่น After following your instructions, we were able to find a box of undeclared contraband in the latest shipment of cargo. พบวัตถุต้องห้ามรายงานอยู่ที่กล่องสินค้าจริงๆด้วย They were extremely well hidden, and we Wow. confirmed that the Tôi senders he. have been using this method to smuggle goods for a while. We're trying to trace the goods to อ้าว their หมุนอีกแล้ว source. ฮัลโหลวันนี้เด็ดไม่ดีเลยอ่ะ ฮัลโหล เน็ต ฮัลโหล เน็ตกระตุกยับเฉย วันนี้จะไปรอดไหมเนี่ย แล้วนานด้วยประเด็น ถ้ามันกระตุกแบบอีกทีหรือแบบ
หนักๆก็อาจจะขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วก็ขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะลองดูนะฮะเผื่อ เผื่อมันจะดีขึ้นนะถ้ามันไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องยกยอดไปวันอื่นนะ Got it. Leave the box here and contact me immediately if you make any progress. อันนี้ก็น่าจะนี่ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็รายงานด้วยวางของไว้ที่นี่ก็ไปได้ละ Yes, Your Grace. อ๋อพูดอย่างนี้เลยนะรับทราบท่านประยุกต์ที่เป็นอะไรไม่เพราะว่าแบบเน็ตเหมือนแบบเน็ตวันนี้มันไม่ค่อยดีเลยก็เลยว่าถ้าว่าแบบมันหนุนอีกเนี่ย เดี๋ยวจะลองแต่ว่าปิดไลฟ์เปิดใหม่ดูนะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีปัญหามากจริงๆก็อาจจะต้องยกเลิกไลฟ์วันนี้ไปก่อนแต่ว่าไม่ลบนะแต่อาจจะแบบแค่แต่ว่าเปลี่ยนไปวันอื่นเป็นวันต่อไปอะไรอย่างนี้แทนนะแต่จะดูก่อนถ้าเกิดเน็ตมันยังดีอยู่ก็จะไลฟ์ต่อเรื่อยๆล่ะนะโอเค Sorry,ต่อ I'd almost completely forgotten about this. ที่ฉันเกิดเรื่องนี้ไปเลย She mentioned something about contraband. Are they like dangerous goods? วัตถุต้องห้ามอย่างนั้นหรอ Not necessarily. The term is just applied to things people want to bring in on the sly. ฮะก็ไม่จะเป็นสินค้าที่เราเข้ามา Many people here are experts at pulling rabbits out of the most ordinary hats. So we have to examine everything carefully. ถึงแม้จะมีของธรรมดาก็ยังเอามาเล่นเอกลักษณ์ได้เพราะงั้นต้องคอยระวังการเป็นสินค้าให้ดี Now, what do we have here? It's more or less what I expected. ไม่ต่างที่คิดเอาไว้ Whoa, this is certainly a box of curiosities. Mora, snacks, yarn, balls, ropes, mechanical parts, and even a gem. วันหมูแล้วไอ้หมอน Wait, if you've confiscated this entire box, then does that mean all of this belongs to you now? Yep. We can't just send them back up now, can we? ก็ไม่มีจากการอื่นแล้วนะ What? But that's just insane profit. Traveler, why don't you become a duke as well? งั้นเฉยอายุฉันก็ขอบ้างแล้วล่ะแล้วเธอละไพมอน Paimon will be your vault keeper. ฉันก็พูดอะไรถึงเลยค่ะ Jokes aside, I didn't know you'd be so interested in this box. How about this then? You can pick anything you want from it. Consider it a gift from me. แล้วก็ได้อย่างหนึ่งเป็นของขวัญนะ Really? You'll let Paimon pick anything? โคตรใจตาโตละ No takebacks. Paimon will have you know that she's got a real good eye for treasure. โอ้ ฉันได้เข็มตัวแม่นะจะบอกให้ I never joke about things like this. ฉันเอาเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไงแล้วฮะ All right, Paimon's gonna have a look. นายยุก็เอาจริงนะ ว้าว Paimon wants this one. This dark, sparkly gem. You just know it must be worth a ton of Mora. เจมสีดำแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นของมีค่า ไพมอน Actually, never mind. Paimon doesn't want this gem anymore. Can Paimon pick something else instead? ไม่เอาแล้วไม่ชอบเลยเปลี่ยนได้มาเป็นอะไรไปไพมอนไม่สบายเหรอ There's something weird about this gem. Paimon remembered a lot of bad things when she picked it up. หยิบก้อนหินนี้มันก็แปลกก็ก้อนหินนี้มันแปลกมากเลยพอหยิบขึ้นมาก็นึกถึงน้ำไม่ดี Paimon couldn't even tune them out. It's as if the gem was just drawing them out of Paimon's brain. It was super spooky. แต่นี้ควบคุมไม่ได้อีกด้วยความคิดไม่ชอบต่างๆก็ต้องรู้เข้ามาหมดรู้สึกแปลกๆอ่ะ Is that so? Let me give it a try. นายยุก็เอาแล้วอ่ะ จับละ Paimon's right. I too experienced some unpleasant flashbacks. อ้าวกลายเป็นในนี่เลยงั้นฉันขอลองบ้างนะ Are you sure? I wouldn't exactly call it fun. ไม่เป็นไรเหรอความรู้สึกแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะฉันแค่เห็นเหมือนกันได้ของฉันงานพิเศษ Fair enough. Go ahead. I don't think it'll have a permanent effect. ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายโอเคงั้นลองดู โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละอัน Are you okay, Traveler? You also saw
เป็นไงบ้างเห็นอะไรบ้างไหมเป็นความทรงจำที่ยากจะลืม I'll take this gem then and run a thorough investigation on its properties. Paimon, feel free to pick something else. นั้นอันนี้วันนี้เก็บไว้เองแล้วกันเลือกอันอื่นแล้วไพบอน Then, actually, never mind. Paimon's gonna pass. Paimon was thinking about one of the snacks, but who knows if it'll also make Paimon sick. ถ้าเห็นด้วยเราเอาไว้ก่อนดีกว่า You do have a point. In that case, we should destroy the entire box and all of its contents. จริงจังต้องทำลายไปเลยล่ะ Seems like we're almost done with our drinks, too. Let's go check out the society's gathering place then. ท่านดื่มที่เสร็จก็จะหมดแล้วนะเดี๋ยวฉันจะให้เธอไปดูสมาคมเบเรตเบเร่หน่อยนะ I can introduce you, and we can also continue our conversation while we're at it. ก็แนะนำให้พวกเธอแล้วได้คุยกันต่อ Wait, are you this free every day or something? ปกติคนเขาไม่ได้บ้างเลยทุกวันหรอกใช่ไหม Just noticed? I wasn't exactly busy the first time we met either. ตอนที่เจอก็ไม่ใช่แบบนี้หรอมดทำนะ ก็คือแต่ยุคไม่ว่างทุกวันอยู่แล้ว Boring. ขออนุญาตย้อนดูไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ More interesting to do. จริงด้วยหลังจากย้อนดูไลฟ์จริงด้วยก็คือจริงๆแล้วไม่ว่างกันแหละแต่แค่แบบไม่ให้เราเห็นเฉย Should probably always keep a few super deluxe welfare meals in stock. เก็บเจมพอเล่นสุดไม่ฟอร์น่าแต่เกินแรงพีทูเพโอ้ไม่เป็นไรนะแต่ยังไงก็ได้อยู่แล้วล่ะนะอีกนิดนึงไม่นานนี่ใกล้ยังไม่หมดเนาะยังไม่หมดไอ้นี่อีก5 วันรอกิจใหม่มาพรุ่งนี้กิจใหม่มาก็ได้เพชรเยอะอยู่นะรู้สึกสำหรับวันแรกน่าจะได้เยอะอยู่ก็ไปเปิดได้4 นาทีจะไปแล้วการอันน้อยนิดที่พิมพ์ไปมันจริงเหรอไลฟ์ด่วนนั่นแหละก็ตามนั้นอย่างที่บอกว่ามันยังมีเวลาเล่นไอ้กิจกรรมอยู่ก็นั่นแหละพวกนี้นะลองดูโอ้โหคอมเบเล่ We are honored by your visit, Your Grace. All of us at the Society have been waiting for your arrival. ท่านอายุฉันกับทุกคนที่นี่รออยู่นี่นานแล้วแหละ Are these your 2 guests? ตัวขึ้นนี่ก็เป็นเขตกันเท่นนี้เลย เกลียดเสียงมันนะ Let me introduce you to them. Traveler, this is Dujier, the head of the ดู Parade เจีย Society. This is their gathering. ประธานท่านดูจีนี่เป็นประธานของสมาคมเบเล่ส่วนนี่ก็คือสถานที่พักผ่อนของพวกเขา Members can find all sorts of drinks and snacks here, as well as a large variety of books and other resources. จัดหาเครื่องดื่มของว่างต่างๆแล้วก็หนังสือ Every once in a while, the Society will also host activities and seminars, which are always well attended. โอเคแล้วพวกเขายังจัดกิจกรรมและบรรยากาศเป็นระยะอีกด้วยแล้วการบรรยายเป็นระยะอีกด้วยทุกครั้งที่ถึงเวลานั้นก็จะได้เพราะฉะนั้นก็จะมีแบบเป็นความคึกคืนขึ้นมามากเลยล่ะ You flatter me, Your Grace. All we did was set up an organization in the same way as you would in the world above. ไม่ได้แค่เชิญเกินไปก็แองอิงรูปแบบจากสมาคมและก็จากกลุ่มที่คล้ายคลึงกันในป้อมปราการเบบีเท่านั้นแหละIt's so easy to feel lonely and helpless when you arrive here for the first time. I remember that feeling all too well. None of us knew anything about this place then, after all. ในตอนนี้ทุกคนมาที่นี่เป็นครั้งแรกก็เราไม่คุ้นเคยเลยอาจจะรู้สึกบนหนทางแล้วโดดเดี่ยวอย่างนี้ไม่ได้จะรู้สึกอะไรดีเลยล่ะ But that's when the thought came to me. If we could help everyone turn over a new leaf, they would no longer have to lead such gloomy existences. ก็เลยว่าแทนที่จะทำตัวยิ่งเหยิงก็ให้โอกาสทุกคนเปลี่ยนแปลงไม่ดีกันเลย It was with your help that I founded the Beret Society. รู้สึกขัดจมูกนะครับอาจจะไม่พูดมากแล้วละกันนะเอาไว้ไอ้นี่ตามไดอะล็อกไปแล้วกัน Oh, so
this, Wriothesley? มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเหรอ My part in this was minimal. All I did was follow procedure and rubber stamp the application. อย่างนี้นี่เอง I'm sure you have a very good sense of what this place is about by now. As you know, not everyone takes their sentence seriously. For some, this is just another place where they can eat, breathe, and sleep. ก็เริ่มคุ้นเคยที่นี่แล้วใช่ But the society is a great place for those who wish to turn things around. คอมเมดี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ Exactly right. Here we keep an eye on each other and remind each other of our goals. Everyone can focus on rehabilitating our mental states and even make many new friends. Our operations are entirely funded by members' donated goods and credit coupons. Same for the things you can see here. ตัวคือสิ่งของส่วนใหญ่ที่นี่ Who knew you could find such a place in the fortress of Mirapede? Oh, right, and what's the deal with the hats? แล้วเธอโน้ตหมวกนี้ได้ละThere's nothing deep about it. I just felt like we needed some kind of visible identifier. โอเค If our members felt joy and pride from being a part of this group, then the hats would become a point of pride for them as well. อย่างนี้นี่เองโอเครู้เรื่อง When we're together, we will feel a sense of community from seeing everyone's hats. Optimism, community, hard work, and a desire for a new life. I hope this hat will show everyone everything we have been working towards. อุดมการณ์ยิ่งใหญ่นะครับ In other words, that hat has come to represent something like a model citizen, which also helps them recruit new members. ก็จริงนะ Once again, you are exactly right, Your Grace. That's a part of our goal as well. Let's take a little old seat over here. There's no need for us to stand. I'll ask the members to get us some drinks. Please wait here just one moment. Feel free to look around too if you want to learn more about us. คนนั้นเขาแล้วเหรอเขาบอกว่าเราตั้งนานแล้วนี่ Oh, right. What happened to your slow day, Wriothesley? ให้ดูหน่อยสักหน่อยไม่ใช่เหรอ Seems like I shouldn't underestimate an adventurer's keen sense of observation. I'll bear that in mind the next time I need to do something. ก่อนหน้าจะมีเรื่องอะไรไม่ดีก็ต้องพิจารณาให้หน่อยนะ Kidding, of course. We're just discussing some small matters. It shouldn't take long. We've also already gone over the organization's vision. Instead of listening to me try to explain some more, maybe it'd be better if you took a look around for yourself. โอเค Why does Paimon feel like he didn't answer the question at all? Well, we're already here, aren't we? น่าสนใจแล้วงั้นเราไปดูกันเถอะ Yeah, they're supposed to be like the model prisoners, right? คนชั้นน This is what their spot looks like. ำมีความฝันที่อยากได้แต่ไม่ได้ไหม ก็หลายเรื่องนะพูดถึงมิใหม่จะออกโอเค ความฝันที่อยากได้แต่มันอะไรนะมีความฝันที่อยากจะมีแต่มันไม่ได้ไหม Being too popular can be such a ก็มีนะก็ต้องบอกว่ามีเป็นปกติแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่ได้กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นถ้าว่ากันตามตรงแต่มันก็เป็นคุณค่าทางใจเราแหละแบบเสียดายประมาณนั้นแหละนะแต่ก็อย่างแต่ถ้าให้อันนี้กันตามตรงก็คือถ้าเกิดมันเป็นของที่มันไม่ได้แบบว่าสาระสำคัญกับชีวิตเรามากก็มันก็เป็นสิ่งที่แบบแบบอันนี้เราได้ประมาณนั้นแหละหนังสือเยอะแล้วก็เราจะฆ่าเวลาได้เดลี่อยากไปอยู่ญี่ปุ่นOh, hello. ก็ทำอะไรตรงนั้น You are a guest of the Duke, are you not? I'm organizing the bookshelves. Want to take a look? กำลังจะหนังสืออยู่ดูไหม We've got some classics, as well as a few books that the members publish themselves.
มีหนังสือที่เป็นของสมาชิกสมาคมเบเล่เขียนขึ้นเองด้วยล่ะนะ Yeah, most of them are writing diaries or autobiographies on their time in the organization. อ๋อส่วนใหญ่เป็นการบันทึกการเปลี่ยนแปลง Some quit drinking. Some learned to tailor. Some became real good at calligraphy. And even I've learned to use a camera. อ๋อ We find it kind of funny. You see, had we managed to stay above ground, none of us would have ever had the time to learn any of those skills. It's because you all have a lot more free time now. Not only that, but we've also now got the mental space to think about taking on new things. Before we came here, we were constantly exhausted just trying to live. With how the Duke and Mr. Dugier have organized our lives down here, though, all we need to do is think about the things that we want to do. ก็แค่คิดว่าจะทำอะไรพวกนี้ก็พอ You never know what you may be good at until you give it a try. And while you're here, no matter what you do, you won't get judged for it. After all, there's no need to conform to societal expectations when you're already in jail. เป็นกลุ่มบ้านด้วยกันอยู่แล้ว So this is something like a safe space. การหลบภัยเลย Yeah, that's exactly right. After all, not everyone is good at fighting, or have the physical strength to do hard labor. The society is exactly what some of us need. And that's it. I just finished organizing this shelf as well, so feel free to check it out if you want. Just remember to put the books back after you're done. Don't worry, we will. อยากไปอยู่ญี่ปุ่นแต่ไปไม่ได้เป็นห่วงคนในครอบครัวก็จริงนะส่วนตัวของนี่เองก็อยากไปอยู่อเมริกาแต่ด้วยเขาเรียกว่านะด้วยแบบอะไรหลายอย่างที่มันยังไม่สามารถไปได้ตอนนี้มันก็เลยแบบต้องอันนี้ไปก่อนก็ต้องแบบรอไปก่อนแล้วอาจจะมีโอกาสได้ไปเราอาจจะมีโอกาสได้ไปในสักช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้แต่ไม่ใช่เวลานี้เนาะก็อาจจะอยู่ในอนาคตเนาะว่าเราอาจจะได้ไปจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้นะถ้าว่ากันตามไอ้นี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ณตอนนี้เราก็ทำให้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดก็เพียงพอนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าดีมากหรืออะไรมากก็ค่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆแล้วแหละแต่ยังไงสักวันก็อาจจะได้ทำตามฝันจริงๆก็ได้นะใครจะไปรู้ก็อย่างว่านะตอนแรกก็กะว่าจะไปห้องน้ำดันเดินมาเข้าคาซีนเฉยโอเคมา Hello. Are you talking to Paimon? ใช่เรียกเหรอ Yep, I'm talking to you. Now, why don't you follow my lead and take a deep breath before letting everything out like this? เป็นเจ้าเขาลึกๆเปล่งเสียงออกมาว้าทำอะไรเนี้ยโอ้โหจริง That's how I pump myself up every day. A lot of my friends have found it super useful too. ถามจริง With one shout, you can release all the fatigue, resentment, and unpleasantness from your lungs and return to the day with all the optimism in the world. เป็นเหมือนในการปลดปล่อยมากกว่าแบบมีเรื่องในใจอัดอั้นอยู่ในใจก็แบบว้า แล้วก็หาย Why don't you also give it a try, huh? I promise that it'll work. Paimon's gonna pass. ไปดีกว่า Feeling shy? That's alright. As long as you remember this trick, it'll come in handy one day. Just remember to take a deep breath and let it all out if you find yourself at your wit's end. ตะโกนออกได้เลยโอเคจ้า
นะไปดูเมสเรื่องเทพในเงาก่อนแล้วก็ไปดูแคมป์ป่วนโอเคครับไว้แวะกันมาได้เนาะวันหลังนะอาจจะไปเล่นเควสโลกแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นวันไหนอ่ะก็อันนี้ละกันไปเห็นแล้วก็ลองมาแวะละกันเนาะThe Society is planning to host another event soon. We haven't had many new recruits recently, so... Ah, the one you mentioned to me before. The idea is sound, but I still have some concerns about the specifics. ไม่มีอะไรมากก็จะยกแล้วก็ไอหัวหน้าสมาคมนะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวไปเข้าน้ำสักแป๊บนะจ๊ะมองเฟอร์ดิน่าไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาสักครู่ครับ มาละก็ไปเดินให้มันหายคัดจมูกด้วยนะ โอเคมาต่อกันดีกว่าครับกับอีกคนหนึ่งใช่ไหมอะไรอะโอเซเลสเหรอโอเซเลส Welcome to our gathering place. Is there anything you'd like me to explain to you? มีอะไรเดี๋ยวจะให้ฉันติดปายไหม Oh, it's okay. We're just taking a look around. อะไรแค่มาดูเฉยๆฟังดูเหมือนไกด์เมโลซีนเลย Well, that's not a bad comparison. It is my job to explain our amenities and benefits to our latest members.ต่างๆสิทธิพิเศษนะฮะ I'm sure Mr. Dugier has already explained. โอ้โหนึกว่าแก Allow me to fill you in some more. เมื่อประธานน่าจะแนะนำอะไรไปบ้างแล้ว
Besides this space, which our members use to rest and relax, we also have โอ้โห an entertainment room, a fitness room, and a self-study room. ทำไมมันเยอะจังอะ These rooms are open to all of our members. We want everyone to be able to use their free time to the fullest. Wow, that's pretty cool. Do you have a restaurant too? If you did, you also wouldn't have to eat at the big cafeteria anymore. ใช่ Unfortunately, we don't. For matters like that, we still have to rely on His grace. อ๋อฮะแล้วชอบของนายกแต่มีผู้เดียว We started a collaboration with the cafeteria a while back, though, so they'll let us borrow their kitchen to do some simple research into recipes and cooking. จะว่าไปแล้วพอมันอยู่ในนี่แล้วมันก็น่ารำคาญเหมือนกันเนาะลองย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีไหมหลอดอันนี้นะฮะหลอดชิปเล็กไปด้วยมะแต่ว่าตัวขยายแล้วจะนี่ด้วยแหละลองขยายดูสักหน่อยนะฮะขยายไปจัดการสดๆตรงนี้แหละนะไปข้างๆ UAD แล้วกันเนาะประมาณนี้แต่ทับได้ลองอีกเวรกรรมมาไหนดีให้มันดูไม่เนี่ยไม่ออกแฮะเดี๋ยวเราแปะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะจะอาหารได้ง่ายเหมือนกัน Yeah, Paimon can definitely see how it'd be easier to live your life if you had all this support. สถานที่แบบนี้ได้ Yep, and that's exactly why Mr. Duget founded the society. We all think we made the correct choice to join him. อ้าวไม่รออันนี้เลย Alright, we've talked to everybody. It sure sounds like they're all pretty happy. ประมาณนี้โอเครู้สึกว่าทุกคนอารมณ์ดี That would explain why Wriothesley only had good things to say about this place. Huh. It looks like they're starting to wrap up their conversation as well. Let's go over to them. Good Of year. course, Your Grace. I will attend to those matters right away. Okay, then I don't have anything else to add. Oh, you're back. What did you think about this place? Now, note that your opinion will also affect my review of Dugier and the society as a whole. The GA. Wait, I didn't know they were also a part of the evaluation process. It's all right with me, though. I'm pretty confident about our growth and activities. Paimon thinks it's pretty good. ก็โอ Don't think anyone expected you to get a society going here of all places. แค่ผิวเผิน Yeah, you're right. By themselves, our resources probably don't feel like much. The prisoners here all have very different personalities and psychological needs. โทษที่มีนิสัยต่างกันมีความต้องการในใจต่างกันในสิ้นเชิงด้วยนะ Our needs are like violent beasts. If we can't face them properly, they'll grow restless and enraged, causing pain and conflict. But if we can their fangs, and they can even be converted into fuel for far nobler pursuits. ถ้าป้อนให้จะอิ่มกลับสู่ความสงบยอมสงบที่ใช้งานได้ Which is why, in my opinion, learning to reconcile with oneself is the first step on the path to redemption. อ๋อโอเคนี่ไม่อยากนึกเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าละมุดมันลงเอยด้วยการมาจบอยู่ที่ฟันเทนแม่งคงไม่ได้เพย์เบิลทุกวันเนี้ย You've hit the nail on the head, Your Grace. Before I founded the society, I had met too many people who could not come to terms with themselves. And I'm sure that a part of your support is rooted in your desire to help those people find their way. And Paimon thought everyone was enjoying life just fine, working and fighting.
Of course, that lifestyle is more than enough for some people in the fortress. For others, though, they would just be useless distractions. Speaking of fighting, I'm not sure if you knew this, but even His Grace sometimes fights in the ring. What? You fight in the ring too? Wearing those high-tech boxing gloves of yours? Oh, I almost never need them. ปกติหรอกมั้งเหรออุ้ยเฮ้ย Hey, isn't that the guy who lost his hat? Did you come here to relax too? อุ้ยทำไมอ่ะ What's wrong? Did you forget about us already? Are you feeling all right? You are looking a little pale. ยังไม่ค่อยดีเลย No, I'm fine. Thank you for helping me get my hat back. I'm sorry, but I've got to go. He's still as weird as before. Paimon's kind of used to it by now, though. Dujier, do you know what's up with him? เกิดอะไรขึ้น I'm also not too sure about that. As far as I recall, he's always been a little strange, but I'll check up on him later. After all, it's my responsibility as the leader to make sure that no one falls through the cracks. We'll leave him to you then. Where were we before we got sidetracked? จะเป็นเรื่องมือ Oh, right, about that. You might have thought that I was joking, but in a place like that, everyone will use everything in their power to win. And when emotions run high, things often spiral out of control. That would be when I need to pull out my gloves to maintain order. Sometimes you might need more than just gloves as well. This pair of handcuffs has also come in handy quite a number of times. เบิร์นหนีทำไมกุญแจมือเอง Oops. อุ้ย Oh, isn't that awful gem? You're still carrying it with you? Yeah, I kept it on me because of its special qualities. It won't affect me as long as I don't let it come into contact with my skin. Go on, you guys. Pick up the item for His Grace, would you? เอ้ยอย่า Yes, right away. อย่า That gem shines with quite the dazzling light. I hope it hasn't been damaged. Your Grace, please let me know if there's something wrong with it now. It still looks good to me. Say, Dujier, have you ever seen a gem like this? Never, Your Grace. Don't think I've ever been rich enough to afford this kind of a thing. I guess that's fair. We've already gone over most of the things that I wanted to talk about, so let's wrap up for the day. The Traveler also has some other plans, after all. Got it, Your Grace. Take care, everyone. I'll take you to the exit. แปลกๆนะเมื่อกี้จากสายตาที่ทุกคนมอง Traveler, Paimon, it was an honor. I'm sure everyone would love it if you were to visit again. And that goes for you as well, Your Grace. We wish you all the best in your endeavors. And same to you. Paimon doesn't think we made any plans for the rest of the day. Why did you lie to him? Well, what's your opinion of the society now that you've taken a look around their headquarters? Paimon thinks it's pretty chill. Weren't you complimenting them the entire time as well? Paimon doesn't remember exactly what you said, but wasn't it something along the lines of encouraging people to embrace their new lives with optimism? เผชิญหน้าชีวิตใหม่วิธีที่ดี There's only one potential problem. If the society does too good a job managing and rehabilitating its members, you may be soon out of a job. That is certainly a possibility. But at this point in time, they're still reducing my workload by managing and rehabilitating prisoners in my stead. I wanted to see just how much they've managed to accomplish, and also get a sense of Dujier's plans for the future. แผนยังไงต่อไป I arranged for a meeting out of curiosity, but
Then I noticed some faint hints of dissonance. สังเกตสิ่งผิดปกติบางอย่าง Dissonance? I'm sure the traveler has sensed it too. แต่เป็นการแปลกๆกัน As expected, you also picked up on it. The whole truth is a bit complicated, so I'll explain everything to you later. I can tell you right now, though, that this was an unexpected turn of events. I had hoped to take care of it in secret, but now a confrontation may no longer be avoidable. It's hard to predict what might happen next. You've completely lost my mind. Why don't you take this opportunity to check back on the gathering place? Just tell them you left something of yours there by accident. If my hypothesis is correct, Dugier should already have left. And with his watchful eye removed, you may well get a very different reception from the members. Can't you just tell us exactly what to expect? I'm just following the most popular playbook in Fontaine. Investigate, obtain evidence, and then use the truth to render judgment. รู้เรื่องก็คือแทนที่จะบอกตรงก็ไปสื่อเอาเซ็งสิ It's been so long since I got to watch a performance at Opera Epiclese that I've even begun to miss it. เนี่ยเขาเราเล่น I'll ดี explain everything to you later, but right now we need to seize this opportunity. จะ Find out what you can from them now while they're all in one place. We might not get another chance like this anytime soon. โอเคลองดูก็ได้แต่ก่อนไป Then what are you gonna do? Good question. What should I do? Ah. Maybe I'll drop by the ring and sign myself up for a fight. ไปต่อยมวยได้เลย So you're really just gonna make us work while you slack off? จะว่าไปก็นะทำอะไรที่นี่เนี่ยไปต่อยมวยแล้วกัน May I present? โอเคเลยครับพี่ชายก็ยังทำงานกันอยู่ Just as Wriothesley said, seems like Dugier is no longer here. You said you felt there was something off about this place, right? So let's see if we can feel something out. Paimon will do her best to help. ไม่นะเกาหัวละไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลองคุยหน่อยก็ได้เนาะ Wait, you guys are... We're really sorry. We just realized that we lost something, and we figured we might have left it here by accident. We'll be on our way as soon as we find it. Oh, okay. มีใครเห็นขวดแก้วใบหนึ่งไหม Nobody? ส่วนใหญ่ประมาณนี้ใส่ของเทพไม่ได้ขวดเลย It's okay. There's no need to be nervous. It's not like we lost a whole bag of more or anything. We'll just look for it ourselves if none of you caught a glimpse of it. We're not going to tell Wriothesley anything, don't worry. I'll go find Mr. Dugier. No need. We're just looking for something. Why does he have to know? นั่นสิเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง We can look around for it, yeah? แปลกๆอ่ะคุยใหม่ นั่งแล้วก็คุยด้วยโอเค Are you still organizing the bookshelves? Yeah, and... I'm sorry. But you can't check out the books right now. We weren't thinking about that to begin with, but weren't you super friendly just a moment ago? Sorry. ขอโทษทำไมอ่ะถ้าน้องขอโทษทำไมอะน้องฮะคุยกันสิYou really can't check them out. Please understand.
อ่านได้ไม่ได้ไม่รู้ตอนนี้หาเรื่องละพอจะตาย I swear by my sword. Hey, hello? Hello? How can I help you? อยากฟังเรื่องหน่อยนะ The Beret Society offers a variety of resources and benefits to its members, and I mean, you've already heard my spiel. I don't know anything beyond what I've already told you. You don't know anything? Sorry, that's not what I meant. It's just there's nothing more I can tell you. Please just leave me alone. อีกคนนึงก็บอกให้ไปอีกคนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะ Seems like they ปล่อยฉันเถอะ really don't want to talk to us, so let's just head back. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ขออนุญาตนะครับไอเวนเอ้ย One man's stone อะไร another man's gem. What the hell เนียนจริงโอ้ไม่มีอะใช่ไหมโอเคแล้วพี่คนเนี้ยให้ตะโกนอ้ามา Hey, big guy. เอ้ยบิ๊กไก่ What do you want? ทำอะไรอ้าว Isn't this how you greeted us earlier? Take a deep breath and let it all out. Oh yeah, that's right. You sure are a fast learner. ไปเลยไม่ได้เลยล่ะ I ate something earlier, so I'm falling into a bit of a food coma, and I mean, not everyone can be super upbeat all the time, right? You're looking for something, you said? I didn't see it, but it should be somewhere nearby. I didn't see it. Why don't you try to look for it somewhere else? เคหาที่อื่นกันแดะแปลกจริงๆไอ้พวกเนี้ยโอเคแต่ยุก็หายเหรอโอ้ยติดอันนี้อีกแล้วแต่ยุกรออยู่นู้นไพเรตเป็นไงบ้างยินดีเข้าร่วมไหมขอปฏิเสธตอนนี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะนึกว่าจะมุดถึงว่าไม่ได้โหลดได้สนใจฉันแค่กับ Bubble Beast เลยอ๋อ ละครสาบคูปองละครสามชาโอเคพูดมาเลยก็แย้งอะไรแพ้ให้กับลูนอฟในการต่อสู้มือเปล่าแต่หลังจากนั้นฉันก็ปิดสไตล์การต่อสู้ครับแบบเราชิลแคปแล้วนะการต่อสู้มือเปล่ากับคนนี้ที่บ้านจริงๆเนี่ยอะไรก็คือเรื่องสู้มือเปล่าเขาจะเก่งแค่ไหนด้วยฝีมือพวกนี้จะดีหรือเปล่าเอ้าได้เหรอบทท่านต้องแข่งใช้กันอย่างนี้เหรอจะใช้ขวานเราจะใช้ขวานก็ปืนแก้ไม่รู้จะเริ่มจากไหนเลยแฮะว่าทีหลังฟ้องละกันผมคิดว่าไงก็ถือได้ดีมากไม่เร็วกว่านี้นะแต่ว่าเราต้องสืบต้องเรียนเนี่ยต้องหมดเสียเวลาเลยเราเป็นจำเป็นมันเถอะแต่ว่าคนผู้หญิงคนนี้จะใส่ยูนิขึ้นเวทีจริงเหรอปัญหาอะไรเหรอที่ชื่อเป็นอย่างนี้กันนะอ้าวโอ้ย
สวยเลยอ่ะ ได้ไปเปลี่ยนตอนไหนมาก่อนน้อง Surely the audience will be able to follow the plot here. ดูอะไรกันน่ะ เก็บขึ้นมา ดูเบส Oh, you're back. How were things at their headquarters? แล้วไงบ้าง ไม่ดีเลย It was as if they had all turned into completely different people. จู่ๆก็ไม่พูดไม่พาไม่พูดไม่จาดูหวาดกลัว That would prove my suspicions. ทำไม The หรอ dissonance I mentioned earlier was precisely that fleeting moment of fear behind the cheerful facade. เหมือนคนที่ซ่อนอยู่ในกล่องนั่น Right. He was acting super scared too when we saw him at the gathering place. อืม Actually, hasn't he just been acting super paranoid since we first met? And that's precisely why I took his hat. อ๋อมึงนี่เอง Oh, so the one who started it all was... It was you all along! It's because I wanted to figure out what's really going on. อืม I don't believe any of Dugier's talk about unstable mental states. มันควรจะเริ่มตรวจสอบมานานแค่ไหนแล้วล่ะ Not too long. Dugier made very elaborate preparations for my visit. But I don't know. It almost feels like the performance was too elaborate. Mm-hmm. Okay, but if you think something's wrong, why don't you just take the whole society into custody? มันมากเกินไปเปล่า Aren't you the Duke? You can do whatever you want in this place. ก็จริงแต่มันก็เกินไปไง Maybe you're actually a better fit for the position than I am. Just give me the word and I'll hand you the cuffs. In all seriousness, however, cuffs and the like should be used sparingly. They're mostly for show. ก็กำลังนิ้วจะได้อีกด้วย Everything I do is on display. The way people see me act determines the kind of world I can create down here.เปิดไฟด้วยฮะ มาถึงนั้นละพอดีว่าเมื่อกี้ดูอย่างอื่นนะฮะ ขออภัยรอบไหนก็ขึ้นอยู่ว่าฉันอยากให้คนที่นี่เห็นสิ่งไหน And I've always striven to appear fair and reasonable to the people. อยากเป็นคนที่มีผลในสายตาพวกเขา That sounds a bit deep. ล้ำลึกเหลือเกินฉันไม่เข้าใจ I'm not sure she got all of it. เรื่องการกระทำของนิยุเป็นการกระทำเป็นแบบอย่างของทุกคนเสมอ นี่ไง Yeah, you've hit the nail on the head. I have to lead by example if I want to maintain expectations of justice and order. And that's why even though Dugier had already let a few things slip, I didn't want to turn on him without irrefutable evidence. Alright, so you're saying Dugier has figured out some way to control the members of his society. And even though the members are acting all optimistic and motivated, it's all just a show. ว่าอะไรถึงใจยังไม่ชัดเจนพอ Indeed. He certainly seems to be using some coercive methods to turn his members into the most upbeat and motivated group of people you've ever seen. And that won't turn out well in the long run. I have some faith, though, that some of the members understood the hint I gave during our visit. The line has been set, and it's quite likely that a fish will bite. ถ้ามันติดแหก็ต้อง Fish? Bite?
Let's give them some time. My guards will need it to finish their investigation too. อ๋อต้องรอกลางคืน You can find me in my office when the time comes. อือฮึ Hey, don't just leave before you've explained everything to Paimon. Hey! เอ้ย รอจนกว่าถึงตอนกลางคืน6 โมงถึงเที่ยงคืนและสมาคมเป็นไงบ้างล่ะ How brilliant! I didn't see it. You really can't check them out. Sorry. เอาสกิลหมดแล้วเลยโอเค6 โมงใช่ไหมก็ใกล้แล้วนี่ประมาณนี้เลยหน่อยโอเค It's finally evening. Wriothesley's probably wrapped up his investigation. Paimon has no idea what that guy's thinking. Let's just go find him and ask him what he's really up to. อยู่ไหนแล้วนะไอสมาคมพวกนั้นนะจะบอกนะว่า อ๋อ มันก็เป็นแค่ไอ้พวก NPC นั่งซื่อๆละ The show begins! Yoo-hoo! Oh, here you are. Did you manage to land a lucky pull on the welfare meals tonight? แค่ได้กิน Let's just get straight to the point. Has anything else happened with the society? เรื่องออมคอมไปแล้วเป็นไงบ้างในเรื่องเนี้ย Paimon. Even as the situation continues to brew, we still need to make sense of what we learned so far and go over any sticking points. I'm actually still thinking about the first thing that came to my mind when I noticed something amiss. Namely, why didn't anyone come to me about it? Oh, that's a good point. Could whatever they're afraid of be so powerful that even you won't be able to do anything about it? แล้วทำไมในยุคถึงที่นี่จะจัดการไม่ได้ล่ะ Well, even if such a thing existed, how could they be so sure without checking with me first? It'd be one thing if it was just 1 or 2 people, but it seems like everyone's convinced that I won't be able to help. Which leads me to believe that it's more likely that they think I just wouldn't care to help them. เขารู้ความจริงฉันก็จะไม่ช่วยพวกเขาเพราะงั้นคุณเป็นคนสั่งงั้นเหรอ Yes, something like that. Dugier must have told them something to make them think I won't take their side. So it became imperative for me to refute that and prove my true stance. Of course, I had originally planned to do this in a more covert way, but I had to improvise when you identified the guy who'd lost his hat with everyone present. ก็นะไพมอนฝากมาก There was no way to keep our investigation a secret after that. That makes sense. Wait, then does that mean it was all Paimon's fault? เพราะพูดแบบนี้แล้ว The last thing that guy wanted was for Dugier to find out that he'd lost it. He would have never brought the matter up on his own.
But now, not only has Dugier found out that he'd lost his hat, he's also realized that we were the ones who found it. That likely set his internal alarms off all at once. ก็มีอะไรซ่อนอยู่ในหมวกแน่ Yes, that's the conclusion I came to as well. It's the only thing that could explain the fear. ๆIf we didn't act right then and there, Dugier would probably come up with some other way to hide the truth and we'd be back to square one. So after giving the matter some thought, I tossed that black gem onto the ground. อ๋อ I must say I was pretty satisfied with the results. ก็ต่างคนต่างกันพากันมองอะนะ So you did that on purpose? Yes, that's right. Of course, that box was discovered as part of our investigation of the society from the very beginning. กล่องวัตถุต้องห้ามนั้นถูกค้นพบโดยเบาะแสการสืบสวนสมาคมเบเล่ตั้งแต่แรก ว้าว I had no way to know if any of the members had actually seen the gem before, but since I had to do something, I decided to gamble. นี่คือคำบอกใบ้ที่คุณบ้าสินะเนี่ย Right. And I said back there that I had no idea what the gem represented. That should have been enough to let people know that it's still early days for my investigation. And since I was traveling with you, heroes who have never turned a blind eye to evil and injustice, they would also understand that we're here to help, rather than to tolerate or uphold the status quo. You used us as a part of your plan too. มินน่าถึงได้พาพวกเรามาด้วย My apologies. There was no time and quite a lot to explain, so I figured it might be easier to just let you see a few things for yourselves. But I can assure you that I've now told you everything there is to know. Of course, you're under no obligation, but I would really appreciate it if you could continue to lend me your support and help me figure out the true secret behind the society. โอเค Would you be willing to lend me your support? But Paimon's still mad at you. ถึงจะโกรธอยู่แต่ก็นะ เต็มที่ก็ช่วยวางแผนเต็มที่ก็ช่วยต่อสู้ You have my thanks. You have my thanks. Now, there are still two outstanding matters in our investigation. The first is the secret of the hats. หมวกซ่อนอะไรไว้กันแน่ I'd examined one before. There was nothing suspicious about the item itself. หมวกไม่มีอะไรน่าสงสัย The other is the true purpose of the black gem. We haven't been able to get anything out of anyone with actual knowledge of it. It's my hope that a brave fish will take my bait and venture outside of their dark and murky pool. ก็คือตน I'll put some music on while we wait. What? Con lời trên này là người đi trong hình nè. Excuse me, Your Grace, but may I come in? I'm afraid that someone's been following me. Please, do. I apologize for my lack of composure. These two are the guests that came with you to our gathering place, correct? แล้วแต่คุณรู้จักพวกเราเหรอ Yes, my lover Faisal told me all about you. Please, help us, Your Grace. He's in great danger right now. Slow down, take a deep breath, and start from the top. What happened at the society? เกิดอะไรขึ้นนะฮะ I'm sorry, Your Grace. I will try. I think I should start from when you saw Faisal last. ครั้งสุดท้ายเจอครั้งสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะ You mean when we saw him at the gathering place? Yes, he fled immediately, but many members are hot on his heels. ไล่จับเขาเหรอ Thankfully, he still managed to meet up with me and explain everything that had happened. เล่าเรื่องให้ฉันฟัง Now that he's lost Dugier's trust, what awaits him is agonizing censure.
โอ้โห Censure? Censure is Dugier's method of establishing control, as well as the thing we all fear the most. Rather than listening to me explain what it is, Your Grace, please, just let me show it to you. ทุกท่านเห็นกับตาดีกว่า Every secret may be found within. แล้วมันอยู่ที่นี่ What What Here you are. I was wondering where you had run off to in such a hurry. เอ้ยมึงกล้าเข้ามาถึงที่ของท่านนายกเลยเหรอฮะ ดูเจก็พาหลีน้อยไปไหนที่นี่ก็อยู่นี่เอง Please excuse us, Your Grace. It was never our intention to disturb you like this. You see, Avisa's mental state has been rather unstable ever since she arrived at the fortress. She rambles often, has hallucinations. It may be best to dismiss her babbling as random gibberish. I don't recall hearing a knock or giving permission for you to come in. ใช่ Oh, my apologies. I merely did not wish for Your Grace to be alarmed. Had I not been so focused on recovering her, I would have followed all the rules of etiquette to the letter. So please forgive my discourtesy. อย่าให้อภัย Like we believe you. ตอนถึงนี้ได้ถือว่าใจกล้าดีนะ Please, there's no need to be upset. It's only natural to want to side with the poor sick girl, but I know His Grace to be a reasonable man. Well then, what if the reasonable man wants to hear the lunatic out? โอเค That would be perfectly fine with me. Oh, and just so you know, we've also found the missing Mr. Fasal. I had no idea why he was so upset about losing his hat, really. Thankfully, he has already returned to his senses. We've brought him back to our place, so there's no need to worry. I'm sorry, Your Grace. I don't have anything more to say. This is what you're afraid of, correct? You can tell me everything. I'll do all I can for you. ผมจะกลัวสิ่งนี้ไม่ต้องห่วงผมต้องทำอะไรที่ทำเป็นพวกเธอเอง I've never seen that thing in my life. กล้าหน่อยสิ Your Grace, I don't think there's anything else she would like to say. Pressuring her will not get you anywhere. ไม่ได้ยินอะไรน่าเชื่อถือหรอก It's all right, Avise. As long as you tell me what it is that you're terrified of. ไม่กลัวอะไรก็พูดออกมาเถอะนี่อะไรหรอก No matter what it is, it will no longer be able to hurt you. I swear this on my name and honor as the Duke. Your Grace, forget it. I'll keep my mouth shut. I've already said everything I could say about the matter. I'm sorry, Your Grace, but I really don't have anything more to say. Please, don't press me further. But why? In that case, Avise and I will be off. Once again, please accept my apologies for disturbing your peaceful evening, Your Grace. Miss Avise, please show me your head. That is an order. Order? There's nothing there. ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรคืออะไร I know you have long tired of my words, but please believe me when I say you've merely let your worries get to your head. The society has never caused trouble for you or any of the guards at the fortress. We've spent all of our time working hard and trying to lead better lives. Why are you doing everything in your power to prove our guilt? What's wrong with the current state of affairs? I'll do anything for you, as long as you give me the word. Why are you so intent on getting rid of someone who's been unfalteringly loyal?
Your words bore me. You know the consequences if I find you to be lying. Everything that I do for the Fortress of Meripede. But your grace is welcome to visit us any time to confirm the true intent of our activities. มันเจ้าเล่ห์จริงๆนะไอเวนเนี่ย Let's head back. สุดท้ายก็ไป Just what's up with that guy? He makes Paimon really, really mad. We should have shown him his place. Sooner or later, all will pay the price for their arrogance. ไม่ใช่ก็เร็วก็ต้องได้รับผลกรรม Prepared for this exact scenario, or he wouldn't have dared to be so openly hostile. All the more reason for us to be patient. The entire society are his hostages. His subordinates would definitely react if he were taken into custody. And that's why he dared to bare his fangs right in front of me. ยังไงเปิดเขาไม่ได้เด็ดขาดแต่ปัญหาตอนนี้คือ The true secret of the society is neither on the hat nor on the members' heads. Dugier probably knew this from the very beginning, which is why he didn't panic. However, if we were to look at the rules, it would also seem like the head has to be the place where they're keeping all of their secrets. ใช่แล้วก็ที่อยู่บนโต๊ะ None of this makes sense to Paimon either. What are they trying to hide? อย่าบอกนะว่าโอเคครับตีความหมาย Hats are definitely being used to hide a secret. But there's nothing wrong with the hats themselves. ผมมีไว้เพื่อกระจายความลับเพื่อซ่อนความลับแต่หมวกเองก็มีปัญหาอะไรส่วนหัว But if there's nothing on her head, why did Avis feel the need to remove her hat? ท่าที From the way Dugier acted, he must have known from the beginning that we wouldn't be able to find any evidence. ทำการเชื่อมโยงยึดติดผมที่ทิ้งเอาไว้ I have an idea, but ก็คิดเหมือนกันนะ What is it? Tell Paimon about it. ที่วิสเปิดที่ถอดหมวกไปใช่ว่าจะปิดให้เห็นหัวตัวเองแต่เธอถอดคลิปผมออก You mean this thing? อืม So, she handed a key piece of evidence over to us without Dugier noticing. That would mean that Avis didn't stay silent out of fear. She stayed silent because she'd already given us what we needed. Let me take a look. โอเคจากการติดคลิปติดผมนั้น I managed to remove this from the hair clip. It's long, slender, and conical. It's hollow on the inside and looks something like a cross between a nail and a thorn. ฉันได้สิ่งนี้ออกจากกิ๊บติดผมโดยจะไปทรงกลวยยาว มันก็เหมือนเข็มหมดทั่วไปเลยนี่นะ Paimon's last again. Let's see. What if we do this? Hey, what are you doing? Wait. ฮะ Some kind of dark liquid is leaking out of the gem. ฮะ And some of it has been absorbed by this thorny-looking thing. ข้างในมันนี่คือของเหลว Probably heard before that water is filled with the strongest emotions of humanity. With that in mind, this liquid is probably a highly concentrated solution of fear. ของเหลวชนิดนี้คือสารละลายที่ถูกกันและก็จะและขัดเกลาซึ่งเป็นสารที่หลอมละลายด้วยความกลัว Oh, so that's why even touching it will make you remember unpleasant things. ของเหลวแบบนี้ระดับนี้ Dugier would be able to censure others. I can only imagine how it would feel to have this directly injected into your brain. The moment it hits you would be like being flooded with all the terrors you've ever experienced in your life. Agony, desolation, and an overwhelming sense of despair. No wonder they're all so terrified of it. ความเจ็บปวดตัวเดียวนั่นของทางนี้ก็เขาหวาดกลัวด้วยมาก Was the hat meant to cover up their wounds?
That might not even be all. Let's go get them right away. We can't let Dugier escape with all of the evidence. เชี่ยโคตรดีฟโอเคกลับไปยังสถานที่พักผ่อนเรียนสุมิกลับมาแล้วเป็นไงลูกใจมาครับตอนนี้ให้เครื่องเล่นกินให้เครื่องใช้การ์ดปกเราผู้เทพไม้ตัวไหนดีคือยังไงนะ ไม่เข้าใจคำถามแป๊บยังไงนะลองพิมพ์มาใหม่สิงงค่อนข้างที่จะงงคำถามเล็กน้อยถึงปานกลางลองพิมพ์มาใหม่ดูว้าวหน้ามันเกิดอะไรขึ้น Your Grace, we have taken the Society members into custody. เราควบคุมสมาชิกไว้ที่นี่มาแล้ว They all tried to flee just a little while ago, as if they had received some kind of order. We decided to forestall their plan, and were just about to send the word when you unexpectedly arrived. Great work, everyone. ทำได้ดีมาก You had prepared for something like this all along? I had them stay here to keep an eye on things, so I'm glad that my intuition turned out to be correct. โอ้เดี๋ยวต่อจะหล่น Perform a thorough search of the Society's headquarters and bring all the members to me. ไปตรวจสอบสถานที่อื่นของสังคมเบลลี่ให้ทั่วแล้วพาทุกคนมาที่นี่ Understood, Your Grace. Now, let's check on them. As expected, they all have a hollow thorn inserted into a wound on their head. มีบาดแผลอยู่แทงเป็นโพรงเชี่ย Paimon's glad her eyesight isn't so good that she can see it from here. Paimon's gonna float away for a bit. มีรอยแทงอยู่ที่หัวงั้นเหรอ They probably left it there as a lasting reminder of Dugier's censure. These people must have had to endure an unimaginable amount of pain. Let's go check out the other areas too. เจาะหัวเลยอ่ะที่โคตรเถื่อนไฮมอนมีอะไรก็ไม่มีอะไรนี่นะ Hey, come here. Have a look at this. ไฮมอนเรียกThis is a book that Paimon found in a box next to the bookshelf. Its contents are exactly the same as this book on the shelf. The colors of the covers are completely different, though, and the names of the authors also don't match up. มีหนังสือไว้ตบตา Yeah, and they dared to claim that they wrote these too. Huh. แต่ยุคว่าไงจ๊ะ Look at what I found. This is a surveillance port. With this, Dugier would be able to remotely monitor everything that's happening at the gathering place. So even if Dugier's not there in person, he'll still always have eyes on the members.
อ๋อก็ที่เราแบบสงสัยอยู่ว่ามันมีไว้ทำไมแต่ไม่ได้พูดออกมานะ It's easy to become lost and confused when you're given no instructions or any kind of script to follow. And if any action you take may be deemed a mistake, then perhaps it's better to do less, or to not do anything at all. Dugier has already tamed them to his will. เชี่ยฝึกฝนจงเชื่องโคตรเป็นคำที่แบบไอ้นี่มากเลยอะรุนแรงมากอะกับนุชอะ Your Grace. อ่ะแย่แล้วอะไรเหรอ What's the matter? We couldn't find any society members in the other areas. It also seems like none of the equipment in those rooms were ever used. All the signs of wear and tear are fake. The lime scale, the layers of dust, they were all deliberately added. We also investigated the members' residences and weren't able to find anything. Their neighbors all say that they haven't returned home for ages. Huh? Oh. They're gone? That could only mean... อันนี้ไม่แน่จริงของเขาอยู่ที่ไหน Indeed. As long as he allowed society members to mingle with others, even with threats of censure, Dugier knew that he couldn't stop all of his members from speaking out. Meanwhile, this marvelous gathering place will lose all of its value as soon as a whistleblower sounds the alarm. So instead of being his real base, this is just an elaborate performance. The rest areas, the fancy equipment, even the members that we saw. They were merely part of the front. And only the most docile and well-trained members were selected as his performers. But then, where can we actually find him? Let me think. Dugier must be holding all the rest of his members in another place. And if the overseer of my fortress guard has never alerted me to anything of the sort... สังเกตแน่แต่ฉันไม่เคยได้รับรายงานเรื่องนี้เลย He must be in Dugier's pocket. ให้เขาบอกว่าฐานว่าอยู่ที่ไหน I'm of the same mind. Let's go. You two, follow me. โอเคประมาณจะนอนประมาณ5 ทุ่มจะนอนแล้วโอเคได้ครับต้องหาไม่หิวใจไปจะไปมันลงไปทางไหนวะน่ะอ๋อนี่ไงโอ้พอมาก็ Did that person flee here? อ๋อนั่นมาทางนี้เหรอ That's the most likely scenario to me. He's probably already caught wind of Dugier's declaration of war against me and has fled to seek his protection. Let's keep heading down. There are some abandoned areas in there. Since he needs space, I'd guess Dugier probably converted them into his headquarters. Okay. We should be on the right track. Now we just need to find that turncoat. Let's go. We can take this path. You guys take the other. โอเคเดี๋ยวอ้าววิ่งโยกเลยโอเคโอ้เดี๋ยวยุกรอโทษถือดาบอะไรอยู่อะน้องอ๋อแต่เธอคือถ้าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นจะได้รับผงชีวันอ๋อถ้าเทียบกันแล้วใช้ดาบอื่นไม่ดีกว่าหรอวะฮะเพราะว่าบ่วงชีวันแม่งมาจากไหนแล้วก็อันนี้ไม่ได้ด้วยนะ After them. It's Wriothesley. Run! จะหนีไปไหนเอ้ยอะไรจ๊ะเหนื่อยเหรอแค่นี้ฮะ Did Dugier send you?
Why did you attack that guard? Come on, it's time to talk. Can't you see that he's trying to help? I will take your cooperation into consideration when it comes time to hand out sentences. But Mr. Dugier, he didn't want this guy to expose our true location. We were just about to dispose of him when you caught up to us. So, in other words, your headquarters should be this way. Yes, it's just down this way. You'll make it there once you've seen and passed through a large drainage pipe. ของถนัดฉันเลย Guards, take them away. Let's go. It's about time that we find out what Dugier's really after. ดูสิดูว่าเขาจะทำอะไรกันแน่โอเคแล้วบังคับเราไม่ให้เล่นตัวอันนี้ด้วยนะเต็งเลย อ๋อไอตรงนี้มันเราต้องลงไปเปิดไอ้นั่นอีกแล้วดิเชี่ยเกลียดว่ะ โอ้แมนนิสคือเมสั้น12 ตอนเอ้ปูได้เดี๋ยวอาจจะไปลองดูก็ได้นะทางมันตันเหรอตรงนี้แล้วทางนี้ขึ้นไปทำอะไรอ๋อไม่มีอะไรรู้เลยตรงเนี้ยเข้าไปได้เล่นไอ้นี่น้ำแข็งแน่ๆไม่มีชาร์ลอตอีกนะฮะเพราะงั้นก็ขออนุญาตนะเฟอร์ลิน่าใช่ไหมตัวฮิลดีๆสักตัวหนึ่งตัวฮิลดีๆก็จีนแล้วกันเนาะจีนอยู่ไหนจีนเลเวล80แล้วก็น้ำแข็งอีกตัวหนึ่งหรอน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งฮิลไม่รู้ดิอยากได้ตัวซับอ่ะก็คงจะเป็นมิกะละกันมิกะมันไม่บัฟอันนี้นี่วะนี่ละกันโรซาเลีย Ready for anything โอเคไม่เป็นไรนะครับเลยในทีมข้างหน้าต่ำไม่เป็นไรมีจงหลีอยู่แล้วที่ไหนมิวเซเลนอ๋อโอเคได้เลยเดี๋ยวจัดไปนะไว้ลองแวะไปดูแล้วกัน แต่ตอนนี้พอได้เข้าไปในดันเจียนก็น่าจะใกล้จบแล้วล่ะนะครับอันนี้ว้าวเนี่ยไงได้เล่นจริงๆด้วยว้าวกองทัพแล้วใกล้ขนาดนี้เหรอเนี่ย Yeah, these are all former work areas. They've been left abandoned due to a lack of funds. อ๋อ There are usually guards on patrol here. It would seem that all of those guards have been bought as well. ถูกอีดูจีซื้อตัวไปแล้วเหมือนกัน Stay sharp. He's got a ton of surprises waiting for us, I'm sure. ปั๊บอาวุธแน่นอนอยู่แล้วอาร์ติแฟกต์ไอเวน สังเกตนะเกนชินมันเอาพอไอเนี้ยมันเอากลุ่มดาวมาไอนี่มันเอากลุ่มดาวมาปิดปกปิดอาร์ติแฟกต์เอาไว้ต้นตีจริงๆแต่ช่างมันนะครับไม่ได้นี่แหละอีกช่างหนึ่งไม่แน่ใจว่ามีแม่นี้วันโอเคต่อยบันจริงๆอ่ะอยากเปิดเล่นนะแต่ว่านั่นแหละมันจะไม่มีฮิโมเจมพอดีต่อยเล่นแล้วล่าสุดว้าว Strike a pose. Let my name echo is.
now. Order guide. ไม่ถึงอ๋อถึงโอเคมันเดินเข้ามาถึงแล้ว Time to shine. พลาดกล่องไหมไม่รู้เหมือนกันน่ะ Barbados, guide us. พยายามสำรวจอยู่เมื่อกี้น่าจะกล่องนี้นะมันกล่องแรก Hey, are you okay? ไม่เป็นไรใช่ไหม Safe now. Just follow the guards and leave this place. ไม่พูดด้วยไปเลย I knew that there'd be Gardamex here. Dougie really prepared for everything. จริงจัง And that would explain the strange decommission requests I received, as well as account for all the Gardamex that had mysteriously gone missing. Seems like he's prepared for an all-out confrontation with me. Hey, what's this? Seems like some kind of handbook. Let me see. This should be the Society's real rules book. It lists all the rules that they're expected to กฎที่แท้ follow. จริง Members are not permitted to speak to each other or to leave without formal permission. ห้ามออกไปบริการห้ามคุยเด็ดขาด 5 members shall form a group, and the whole group will be punished for any single member's wrongdoings. โหเชี่ยเลยครับกลุ่มโดยประกอบด้วย5 คนถ้ามีคนละเมิดทุกคนโดนลงโทษหมด Anyone who reports a fellow member's misbehavior shall be rewarded with food and water. ฮะถามจริง I see. So it's much as I expected. But that's just cruel and unreasonable. ฟังดูโหดร้ายจังไม่สมเหตุสมผลเล To ย obtain food and water, prisoners are forced to snitch on others, and in the process cause pain to those around them. เชี่ย To avoid punishment, they learn to stop talking with one another. This leaves the wounds they've already received to fester, however, and so resentment builds until every prisoner has become an island. Finally, isolated and without hope, they accept their fate as Dugier's slaves. นี่มันเกินไปแล้วนะไม่ได้มองพวกเขาเป็นคนเลยอ่ะ Remember what happened to Paimon? She rejected all the snacks in the box once she was spooked by that black gem. She's usually all for tasty snacks, but she chose to go against her instincts after a negative experience. ทำไมมาทำได้อย่างนั้นนะเดี๋ยวแคปไปเลยน่ารักอยู่นะแต่แบบน้องเห็นได้ว่าเธอชอบของอร่อยแต่เชื่อในอารมณ์ของตัวเองเธอก็ตัดสินใจเลือกในทางที่ได้เห็นบ่อย Is that the best example you could come up with? Anyway, Paimon still thinks she made the right decision. It never hurts to be careful. แหม The decision was valid. However, it's also valid to interpret that as a decision that you only made under emotional duress. The human heart is like a raft in a vast and empty ocean. We convince ourselves that we're in control, but in truth, a single wave could sweep us off course and send us crashing into the path of a storm. เป็นความจริงแล้วแต่มันเกิดขึ้นอะไรอยู่เสมอ Those who use fear to lead others astray must pay for that crime. จดหมายใหม่จดหมายใหม่อะไรมันเกิดใครฮัลโหลข้าพเจ้าสัญญาว่าจะไม่หนีจะสัญญาว่าจะพูดเฉพาะต่อเมื่อได้รับอนุญาตมีสติปัญญาตลอดการสั่งสอนปฏิบัติตามคำสั่งของท่านโดยเฉพาะอย่างเคร่งครัดปรารถนาการกระทำทุกอย่างของเพื่อนร่วมสมาคมที่อาจจะส่งผลต่อความสามัคคีสัญญาว่าจะหากมีการละเมิดคำสาบานข้าพเจ้ายินดีรับโทษระดับ4ขึ้นไปโดยสมัครใจเพราะทั้งหมดเขียนด้วยลายมือและกระดาษที่มีรอยยับและลายมือยุ่งเหยิงซึ่งพิจารณาได้ว่าข้อความเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นด้วยความเจ็บปวดอย่างมากและในตอนท้ายของกระดาษมีลายมือประทับไว้แทนลายเซ็นดูเหมือนจากร่องรอยแล้วไม่มีโทนสีอ่อนตามปกติอย่างแน่นอนเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตนอกแต้แวดแต่ก็ใช่ว่าน้องใจนี่นะแต่ว่าค
อันนี้ทั้งนั้นขออนุญาตแวะไปดูกล่องกันก็แล้วกันเนาะว่าได้พลาดไปหรือเปล่าถ้าไม่พลาดก็ไม่เป็นไรถ้าพลาดก็สวยนะฮะดูกันเพราะมันจะเข้ากลับมาไม่ได้อีกเลยเช็คดีๆเนาะตรงนี้ก็ไม่มีข้างบนเมื่อกี้กดกล่องดูแล้วก็ไม่เจออันนี้ก็หมุนปกติไม่มีอะไรเนาะทางนี้ขึ้นได้อะไม่มีโอเคไอ้กล่องที่เราตีเมื่อกี้กล่องแรกมาเลยต่อยลม มีโอกาสได้เล่นระยุกก็ต้องใช้เวลาเล่นให้นานหน่อยนะโอเคน้ำว่ายได้อย่างเดียวดำไม่ได้ไหนๆก็ทำอุตส่าห์ทำเป็นหมัดแล้วก็ให้เป็นอาวุธใหม่เลยไม่ได้หรอ จะได้มีหมัดกายภาพอาจจะเท่แถวนี้มีไหมอ่ะไม่มีเนาะมีแต่ให้เก็บอาร์ติแฟกต์ซ่อนหรือเปล่าไม่ซ่อนมีแต่ให้เก็บตามทางจริงๆนะลุยดันตัวละครเรากดจิตสัมผัสอยู่ตลอดทางเลยใช่ต้องกดอยู่ตลอดจริงๆคัสซีน If I'm not mistaken, the space ahead should be the central area of this place, but the door has been locked. แต่ประตูผิดแล้วทางที่เป็นพื้นที่หลัก Front, Dugier. I think it's more important right now for us to rescue as many society members as possible. ใช่ You guys should wait here. We'll try to open the door and check out some other spots. ฮะOpen the door. Would we have to do something to this mechanism here? Paimon doesn't get it at all. Forget it. Paimon's just gonna do some trial. ลองมัวอันนี้หมุนกลไก Is it because we touched this thing? Look, the other side's open. Let's go. โอเคทางนี้ไปไม่ได้ตรงนั้นก็ต้องรออันนี้อะไรดาบปริภูมิมีหรือยังมันเป็นดาบอันนั้นปะดาบของ Assassin's Creed ปะน่าจะยังไม่มีนะไม่ใช่อันนี้นะนั้นมันยังไม่ได้ทำก็ว่าเดี๋ยวจะไปทำอยู่แต่ไม่รู้ว่าอันไหนกล่องนั้นไม่มีอะไรแต่เราต้องลงไปข้างล่างเว้ยปึ๊บโอเคใช่เห็นอยู่ว่าเคยเห็นในกลุ่มอยู่เขาบอกว่าเป็นดาบดีเหมือนกันพอได้บัฟจากจีนก็จะต่อยเร็วขึ้นโอ้เราหูละเรียบร้อยประเด็นคือทำไมไอ้นี่ทำไมมีสลามกับฮิริชูอยู่ข้างล่าง
น่าแปลกมีขัดท่าด้วยอย่าสปอยนะ รับรู้อย่างเดียวแค่ว่ามันมีดาบของนักซินคอสแต่ว่ายังไม่ได้ทำเดี๋ยวไว้ไปดูในอันนี้ว้าวมันเยอะจริงๆในพวกนี้อย่า Wind, hear me. Lights out. โอเคนึกว่าของไม่ซ่อนไว้ข้างในจะอันนี้ไม่ได้ละมีไหมไม่มี It's so high. We're not gonna have to climb all the way up. ก็ไม่น่าจะต้องปีนหรอก Activate the mechanism in front of us first, just like before. Let's see if that changes anything.นี่ไงโอ้ว้าว Ooh, the water level's gone way up. So that's how we'll make it to the top. ไม่ได้ให้เรากดสกิลก่อนเลยอะโดเอ้ยจะได้บินขึ้นไป ถ้ากดสกิลตัวนี้หน้าอยู่นี่น่าจะฟินแน่ๆเลยอะนี่ไงเนี่ยแล้วก็ค่อยๆไหลขึ้นไปจืดดึงดึงจืดดึงดึงโอ้ยเสียดายเว้ยอุ้ย Solidify. Judgment. สวยงามแล้วเราไม่ได้โผล่อีกฝั่งหนึ่งฮัลโหล These should be the prison cells. ห้องขัง Lots of empty cells in here. Dugier's probably moved them elsewhere already. โคตรไวเลย Let's still rescue the ones who got left behind, though. Every person counts. เฮ้ยอันนั้นใครอ่ะผู้หญิงด้วยเหรอโอ้ยสงสาร Right now, you can leave this place. No, I won't try to leave anymore. I'll never try to leave again. จิตหลุดไปแล้วเอเลนชี I don't want any trouble. No, we're not gonna do that. Please calm down. We're not bad people. We won't be able to get through to her right now. Not with the stress response in the way. I'd also guess there are many others here who are more or less like her. Let's let the guards take care of them for now and keep pushing forward. พวกพวกเอวิสกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะตอนเนี้ย All right. Let's search for an exit first. เชี่ยแม่งไปมาแม่งหนักกับอีเหี้ยวาเช่อีกอะวาเช่ว่าแบบไอ้นี่แล้วนะแต่ไอ้ส้นตีนนี่แม่งแบบโหกะคนเป็นๆอะวาเช่มันยังแบบทำให้คนแม่งกลับไปเป็นสภาพเดิมของไอชินิตแต่นี่คือโอ้ตาย
ต่อให้เป็นโอชินิตอยู่ก็เถอะแต่แม่งสภาพอย่างนี้ มันไม่ได้หรอกหิวจังขอร้องล่ะหาของกินให้ฉันหน่อย อย่าส่งกระดาษให้ฉันเธอกะจะฆ่าพวกเรากันเหรอขอร้องล่ะฉันหิวเหลือเกินถ้าขืนเธอยังทำแบบนี้อีกฉันจะรายงานเธอนะเรื่องใกล้จะเวลาลาดตระเวนแล้วเธอก็ทำตัวดีๆกว่านี้ดีกว่าหิวจัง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 ค่อยๆจางลงเราสื่อสารว่าที่สุดจริงต่อไปแต่ถ้ากระดาษมีความที่เสียหายอย่างรุนแรง และมีร่องรอยของรอยเท้าประทับไว้ดูเหมือนว่าเจ้าของกระดาษแผ่นนี้น่าจะถูกตัวเอาไปแล้วผิดโอ้โหบางคนก็อยู่ใช่ไหมบางคนก็ไปอันนี้โดนลากไปแล้วโอ้โรลินที่รักลูกสาวที่น่ารักของพ่อจำเป็นต้องบอกลาลูกด้วยวิธีนี้แล้วล่ะแต่จากที่เราแยกกันแล้วพ่อหวังเสมอว่าจะได้ออกจากป้อมปราการมลพิษเร็ววันพ่ออยากจะกลับไปอยู่กับลูกกลับไปเป็นพ่อที่ลูกชื่นชมอีกครั้งหรือบางทีอาจจะเป็นพ่อที่คิดอย่างไรเดียงสาว่าคนที่กระทำผิดได้รับการให้อภัยในทีที่รับที่คำพิพากษาถูกตัดสินพวกเขาก็ตายแล้วเหลือแต่เพียงการหยาบไว้เพื่อชดใช้ความผิดเท่านั้นไม่มีใครเห็นอกเห็นใจกายหยาบเพราะมันสกปรกละลายค่ะอย่าได้เลือกผิดลอเรนอย่าได้ทำความผิดจงมีชีวิตที่ดีต่อไปพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นพยายามโอบกอดทุกสิ่งที่สว่างไสวเหนือผิวน้ำไว้เหนือผืนน้ำไว้อย่าได้เสียใจภายหลังเหมือนพ่ออย่าพยายามพูดเพื่อพ่อเลยทุกคนที่นี่ไว้ใจไม่ได้แม้แต่ปีศาจน่านเนื้อใจเสือมีแต่ไอปีศาจน่าใจเสือทั้งนั้นพวกเขาไม่ห่วงหน้าห่วงตาและหิวโหยตลอดเวลาดังนั้นลูกต้องอยู่ให้ไกลจากที่นี่นะไม่ว่าในใจของลูกจะมองว่าพ่อเป็นยังไงพ่อก็อยากจะบอกลูกว่าพ่ออยากพบลูกจริงๆพ่อรักลูกมากนะเดือดเกินตรงนั้นมีคนไหมตรงนั้นนะไม่มีเดี๋ยวขอแวะดูตรงนี้ก่อนเอ้ยมีคนอยู่แต่กดอะไรไม่ได้กลไกอีกแล้วเหรอก็คงต้องหมดอันเนี้ยเอาล็อกออกให้หมดล็อกอันนี้ไปก่อนแล้วก็อันนี้ล็อกไปทุกคนสินะMaybe it's His Grace. I'll go take a look. อ๋อ I leave this area to you. Make sure to bring everyone out safe. Understood. And please take care as well, Your Grace. We'll return here right away and await your orders. Leads to the central area. อ้าวหมุนอีกแล้วเหรอฮัลโหลฮัลโหลขอหน่อยเน็ตแป๊บเดียวใกล้จะจบแล้วนะขอร้องฮัลโหลเน็ตถึงกับหมุนนะขออภัยด้วยนะขออภัยด้วยนะพบแต่แบบสงสัยวันนี้เน็ตไม่ดีจริงๆแต่ใกล้แล้วล่ะ Don't forget to bring these along. อ๋อแสดงว่าเราต้องล็อกตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ล็อกตัวนี้ไม่ยาก
โอ้โหเดี๋ยวรวมตัวกันเป็นแก๊งอเวนเจอร์เลยฮัลโหล I must confess to being furious. To think that there are still some of you who find it permissible to spit upon our rules. เชี่ย Remember their names. Fasal and Avis. They've betrayed you, Fasal and betrayed Avis. us. And today you will see with your own eyes what'll happen to those who betray our cause. Go on, Avis. Pierce his skull with the thorn in your hands, and then push in the Aqua Dolores. น้ำเร้าระทม Of course, you will do it one drop at a time. Let it do its magic again and again. โอ้ยตายห่าละ Until you pushed all of it in. ก็ภาพเกือบต้องลงมือคนรักของตัวเอง That's all. I'm sorry. It's okay. I'll find a way to endure. Oh, shut your wretched mouths! When did I give you permission to speak? My rules are the paramount law of this place. Only more pain will come to those who dare to disobey. That's enough, Dugier. Your rabid screams have been beyond nauseating. ฉันพยายามแข่งเป็นบ้า Is that His Grace? Oh, Wriothesley. I knew you would come, but I didn't expect you to be so quick. แน่นอน Must you still refuse to let me be? Did I not spell everything out for you already? What's so blasphemous about sharing a slice of the cake with me when you've already got the entire fortress at your feet? มีเค้กต้องมากมายขนาดนั้นแบ่งให้ฉันสักชิ้นไม่ได้ได้ไง It หมาย would ความ seem ว่าไง that you can't see the difference between sharing and looting. And on top of that, look at your people. Are they not starving as you wolf down your cake? You. Stop acting all high and mighty like some hero of justice! เพื่อแป้งเป็นทูตในความยุติธรรมสักทีเอ้า Have you forgotten? Nobody in this blasted fortress is innocent. We are all irredeemable monsters who have destroyed something that others held dear. What's so wrong about punishing those who deserve to be punished? It's what they've always deserved. แต่มันก็ไม่ควรจะมาโดนอย่างนี้ไง พี่ชาย Are you really gonna tell me that you care about their lives and well-being when you just need a supply of labor to keep this place running? Sadly, you're wrong on both counts. Unlike you, I've never seen them as currency. The fortress is not only a place for confinement, but also a place for rebirth. Just as people are free to give in to the darkness within their hearts, they are also free to seek redemption and a new beginning. Our bodies have limits, but our spirits will always remain free. They may have made mistakes, but they are still human beings with people and things that they cherish. And most importantly, they should always retain the freedom to choose their own path once they've reflected on their past misdeeds. But you're destroying their spirits with fear, taking their freedom away so that they'll become slaves who will never again feel or think. And you say that's what they've always deserved? You are nothing compared to them. อย่าอย่างเดือด Really mad. เขาโกรธมากเลยฉันก็โกรธเหมือนกัน You think me arrogant, Wriothesley? Well, I think you're too young and naive. You understand nothing of this นายนี่มันเด็กเกินไปจริงๆ เอ้า Nobody actually sees this fortress as any kind of just a wonderful place. See it for what it is. A dumping ground of pain and misery, irredeemable now and irredeemable forever. No prisoner will listen to you out of gratitude of their hearts. The whip is the only way to make them obey. มีเส้นแค่อะไรนะแท้เท่านั้นแหละ Had you been just one step slower, I would have already taken control of all the garden mechs in this place.
Your vision gives you strength. But how long will it hold against these powerful constructs? You talk big, What's but the in guy the told? end, you know nothing outside of power and control. In that case, let me give you a small taste of what real power looks like. จะไป This is order. นี่เลยเอาไปละ1 ดอกก้อนหินตึงๆนะฮะ Let my name echo in song. Go as one. Let's begin. เผยค้าง Solidify. ตัวหน้าหมดแล้ว Barbados, guide us. Punishment. Let the world come alive. Have a seat. ต่อยไป หมดแล้วเหรออู้ต่อยจัง โอเคคาซีนตัดเข้าไปอย่างนั้นล่ะเพลงโคตรดีอ่ะ If you think fear can control everything, well then, terrify me. Don't high road me. You're just another crook. And it's time you got treated like one. ขวาคอเขาให้ What's the matter? Too scared to shoot straight? I'm warning you. Unauthorized punishment and torture are prohibited here. As the Duke, you should set an example. Funny how that slipped my mind. Well, from this point on, you can forget about that rule. The rules of the fortress are there to keep the likes of you in check. But if the Duke wants somebody dead, he needs no justification. Understood? ว้าวแต่ก็คือพี่ชายเขาอยากเป็นดายุขนาดนั้นเลยที่ได้ใช้เวลาพูดคุยกับสมาชิกแต่ละคนอยู่นาน2 นานเพื่อปลอบโยนและโทษพวกเขาหลังจากนั้นก็จัดการรักษาพยาบาลและดูแลหลังจากการรักษาแล้วก็เรื่องราวของสมาคมเบเล่ก็ได้สิ้นสุดลง Sorry for taking so long. Did I keep you waiting? ด้วยนานๆเกินทำให้เธอรอนานเกินไปที่ผ่านนี้อ่ะ No, not at all. Paimon didn't know you were so considerate. If you ask me, I'd say I actually feel very helpless. There's no way that I could truly empathize with the fear that the members felt every day. ไม่มีความสามารถซะเลย Could comfort and compensate them all I want, but it might still not be enough to repair the damage that has been done. ใช่บาดแผลในใจมันกว่าจะรักษาได้มันบางทีมันอาจจะรักษาไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ I have to take responsibility for it, as does the fortress. ราชการให้เราได้ถือเป็นเรื่องดีแล้วล่ะน่าจะต้องโทษอย่างอื่นเป็นทางการอีกนะนี้ขออนุญาตปิดไปก่อนเลยแล้วกันไม่คิดว่าคุณจะอธิบายได้จริงจังขนาดนี้ Even I wouldn't be able to find humor in a situation like this. แต่ให้เป็นฉันก็มีเวลามันเราเล่นแบบนี้หรอกนะ So, do you have a plan for how you're gonna deal with him yet? แล้วจะทำไงพวกคนเดียวคนนั้นล่ะ Oh, Dugier? I've already got an idea. อ๋อคิดไปแล้ว For now, I think I'll do nothing. อย่าเพิ่งทำอะไรเลย I think it's a very fitting punishment for him to have to imagine the sorts of punishments that will soon be coming his way. อ๋อ He'll be left in the dark with regards to both the dates and the details of his punishment. เราจะไม่รู้เลยว่า
จะเป็นการลงโทษแบบไหน หรือว่าเวลาก็ตาม Of course, that's not to say that I'll be letting him off scot-free. It's not often that I actually get the chance to be creative with my punishments. อืม I'm going to talk to the members of the society. He'll get a chance to experience everything that he's ever inflicted on them. ท่านจะคุยกับสมาชิกของคอมเบเล่ด้วยแล้วถามว่าปกติเขาใช้วิธีไหนบ้าง เพื่อที่ว่าเขาจะสัมผัสด้วยตัวมันเองที่นี่ก็คงเป็นกล้องการเมลพิษเท่านั้นใช่ไหมที่ทำได้เนี่ย Paimon didn't know you could also be so harsh. Looks like she should watch her tongue when she's around you in the future. ไพมอนก็ I think I'd do that kind of thing to you. You offend me, Paimon. ยกเส้นมีไพมอนไพมอนเกิน Anyway, jokes aside, thank you so much for all of your help. There's still a lot for me to take care of, so... How about this? I'll treat you to a meal in 2 days at the Coupon Cafeteria. We should have a better handle on things by then. No, Paimon's had enough of that place. เอียนแล้ว Don't worry, it won't be the same old welfare meal. I'll make the necessary arrangements. โอ้ว้าวอย่าเตรียมไว้เองด้วย Oh, then you've got yourself a deal. ไพมอนรีบตอบเชียรออีก2 วัน อะไรวะ ไหน โอ้เดี๋ยววันเกิดพี่แกพอดีเลยเหรอ ไม่รู้ว่ายังจำสุภาพบุรุษทั้ง2 คนที่เคยช่วยทำอาหารในโรงอาหารได้ไหมช่วงนี้พวกเขาทั้ง2 คนมักจะเดินผ่านห้องทำงานอยู่บ่อยๆเลยพูดถึงอดีตเพื่อนร่วมคุกผมบรอนและผมขาวดูจากความเคลื่อนไหวของพวกเขาในช่วงนี้นอกจากอยากจะเชิญพวกเธอมาทานอาหารแล้วก็น่าจะเตรียมอะไรบางอย่างให้กับฉันไว้เหมือนกันถือซะว่าฉันไม่รู้ก็แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าพวกเธอสะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถมาได้ทุกเมื่อไม่ต้องเลือกวันและเวลาเลยเธอคงอยากจะใช้พลังธาตุน้ำได้อย่างชำนาญแล้วสินะเธอคงสามารถใช้แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยอย่างหนึ่งนะว่าระหว่างทางต้องระวังตัวด้วยล่ะถ้าเจอตัวธาตุน้ำที่รับมือได้ยากก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีใช่แล้วโอ้นี่เป็นตัวละครแรกๆเลยให้พวกฉันน้ำมาเนี่ยฮะเพื่อความเสียหายธาตุน้ำแล้วก็เพิ่มต้านทานธาตุน้ำโอ้โหดีจังแล้วก็ให้ตีเขียดซอสบาร์บีคิวโอเครับก็จะเป็น Osmanthus wine tastes the same as รออีก2 วัน 11 โมงนี่ประเด็นคือรอตั้ง2 วันในเกมฮัลโหลเราต้องมาเสียเวลานั่งเปิดนาฬิกาหมุนเอาอีกเนาะไม่ชอบเลย โอเคน่าจะพอเนาะ But where are those who เจอกันที่โรงอาหารจัดไปยาวนานเหลือเกินจริงมันยาวนานจริงๆมันเป็นเควสแบบไม่ได้สั้นเท่ากับของเตยน่ากับพี่นิวอ่ะของดยกมันเพิ่มไอ้นี้มาด้วยมันเพิ่มไอ้อะไรนะเพิ่มนั่นแหละไอ้ดันเจียนมาด้วยแหละมันก็เลยนานแต่มีดันเจียนก็ดีตอนแรกนึกว่าจะไม่เห็นแหละเพราะว่าแบบของนิเวเลตกับของเฟอร์น่าไม่มีของลินเน็ตจำไม่ได้อะของลินเน็ตปีป่ะนะมีดันเจียนให้เราเล่นไหมอ๋อมีดันเจียนให้เราเล่นซึ่งก็น่าจะนานเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนะเมื่อกี้แปลกๆอ๋อได้ยก You're here. พวกเธอมาแล้ว Paimon never forgets about meals. Even if the traveler forgets, Paimon will remind her for sure. พูดอย่างกับว่าปกติฉันปล่อยให้เธอหิวงั้นเนี่ย That's not what Paimon meant at all. Wriothesley, you got what Paimon meant, right? ฉันไม่ได้สื่อแบบนั้นนะเรซี่คงเข้าใจแหละเนอะ I'm a little confused, actually. เก่งไพมอนซะแล้ว Hey, not you too. Jokes aside, I've got some good news. After taking a look, the doctors have let me know that it shouldn't be too difficult to extract the thorns. Which means that everyone should be able to recover after a period of rest. As for their mental recoveries, most are making good progress as well.
We've added a few who were more severely affected to a special observation list. อืม You sure got everything taken care of, Wriothesley. ทานได้มากเลยจริง I try my best. After all, it's my duty to take care of everything that happens within my territory. นั่นสิแล้วก็ที่จริงฉันมีคำถาม Please, go ahead. ตอนที่หยิบอัญมณีขึ้นมาความทรงจำของคุณเขาเกิดเอาอันนี้ดีกว่า That's a bit of a long story. อืม I once had a similar experience. It had to do with the host family I lived with as a child. ครอบครัวอุปถัมภ์วัยเด็ก I was an orphan, adopted by a couple with a great deal of love in their hearts. I had many siblings, and we all adored each other. เป็นเด็กกำพร้าถูกแต่คู่รักที่รักกันมาก Once we were older, Mom and Dad would turn us over to be individually adopted by families of greater means, and go on to adopt more young children. They were perfect parents. Or so I thought. And then? And then, I found out we were merely raised as livestock. Once we had reached a certain age, our parents would bring us to the market for sale. ๆโอ้เหี้ยค้ามนุษย์เฉย All children that were sold would leave the house, and nobody would know what became of them. As for those who didn't sell, they were merely disposed of. Did you know I once considered myself an extremely lucky child? And all of my friends, all of my siblings, they all felt this way as well. อืม I was also not the first to find out about the truth. All those who found out before me were simply added to the disposal pile. โอ้โหดร้ายมาก I could never shake the feeling of irony every time I juxtaposed their tragic ends against our parents' adoring smiles. เพราะฉะนั้นหาเหตุที่ทำให้คุณกดก็คือ Yes. Like the society, my parents created a facade of joy, lied to satiate their desires, and even employed incredibly cruel methods to keep their grasp on power. They did all of that, but never considered how their actions would utterly ruin all the children they took under their wing. Worse, perhaps they never cared about that at all. But I did. So in the end, I killed them. Oh. And set all of the remaining children free. I was convicted for my crimes and exiled to the fortress of Meripede. อย่างนี้นี่เองก็คือถ้าสรุปดายุกแบบสั้นๆก็คือดายุกเคยเป็นเด็กในเด็กกำพร้าในบ้านหนึ่งมาก่อนแต่ทีนี้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของบ้านหลังนั้นก็คือพ่อแม่ที่ดูเหมือนจะรักเด็กกำพร้ามากๆเนี่ยฉากหลังก็คือการค้ามนุษย์เด็กที่ขายออกก็ขายไปเด็กที่ขายไม่ออกก็ถูกฆ่าทิ้งดายุกเองก็เห็นตรงจุดเนี้ยก็เลยแบบไม่ได้เรื่องนี้มันจะปล่อยไปมากกว่านี้ไม่ได้ละก็เลยฆ่าพ่อแม่นั้นทิ้งไปเลยโอ้ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่เนาะMy methods were extreme, yes. ทำรุนแรงเกินไปจริง But I was still a teenager at the time. I'd been betrayed by those I trusted most, and I didn't think that more moderate ways would solve the problem. My doubt and helpless anger pushed me forward until I got what I deserved. ความรู้สึกช่างซับซ้อนจริง It's all right. You don't have to tell me what you think. I've already committed to this path, regardless of what anyone may say about it. The least I can do is to make sure that the same tragedy will not happen again in my new home. Sorry to disturb you, everyone. Oh, it's a Visum Fasol. Are you two feeling better yet? It was all because you arrived in time. I managed to escape unscathed. มันก็ดีแล้วล่ะที่ไม่เป็นไร We came here on impulse today because we were hoping that you'd be able to lend us a hand, Your Grace.
Please, go on right ahead. I'll do my best to help. Within reason, of course. It's. I'd like to be wedded. แหมแก้มแดงเลยเชียวนะพวกนี้ The fortress. You're getting married? Yeah, we met each other through the society and both fell into Dugier's trap. อืม But even during our time there, we never doubted each other. We always believed that Dugier was manipulating us, trying to make us mistrust each other. And after this incident, we've come to believe that we've found the one for the rest of our lives. หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ฝากชีวิตด้วยกันได้ You could say we managed to make the best out of a bad situation. He didn't abandon me, and I didn't forsake him either. ชิบหายเจอความขมแล้วมาตัดด้วยความหวานอย่างนี้เลยเหรอ But we're เกลียด still ว่ะ both prisoners. And we also aren't sure if the fortress is the best place to host something so celebratory. So we are just wondering, is our request a bit too out of line? ไม่รู้ว่าเป็นคำขอที่มากเกินไปหรือเปล่า You're right in that the fortress has never hosted a wedding before. ได้จำได้รู้สึกว่าพวกเราไม่เคยจัดงานแต่งมาก่อน That's no reason to say no, is it? ก็จะดีนี่ใช่ไหม If you need anything special shipped in from the surface, just say the word. We can't thank you enough, Your Grace. We are actually also planning to stay here after the conclusion of our sentences. อ๋อเหรอ Yeah, we've already made tons of special memories here. So now it'd be too hard to leave. And we have full confidence in the fortress's future with you at the helm, Your Grace. Your trust is the highest form of praise. เขาเชื่อมันของเธอดีเลยเขาชมที่สูงชันแล้วล่ะ Hey, loosen up a bit. ต้องเก่งขนาดนั้น This man into Vat to hear that people would like to stay of their own free will? Yeah. Let's see. I'll always take a genuine expression of faith over any obligation to obey. แหมกูเกลียดพวกมึงเหลือเกินนะตอนนี้ นี่มันสิ่งล้ำค่ากว่าการเชื่อฟังเยอะเลยเกลียดเลยอ่ะเฮียเกลียดขึ้นมาทันตาเห็นเลยเมื่อกี้ไอ้ชิบหายเวนโอเคจบแล้วนะฮะจบเลยนะแม่งเจอเมื่อกี้เข้าไปแทบอยากจะโบกหัวสองตัวอีกสักตัวสักทีหนึ่งเวนเอ้ยอันนี้ไม่ต้องอันนี้นะเพราะว่าผมกำลังดูนี่อยู่กำลังดูว่าแบบมีตัวไหนที่พอจะอัพเอาเจมเอาไอ้นั่นได้น่าจะใช้เวลานานตามไปตีคงตีให้หยันเฟยของครบกว่าโอเค Where do you want to go next? ไหนเรามาหาที่สบายๆคุยกันหน่อยดีกว่านะที่สบายๆที่ว่าก็คงจะเป็นสถานที่ที่มันสบายหูสบายตาเนาะก็นี่เลยแล้วกันนี่สบายไหม Weeping Sorrow Weeping Willow ต้นไม้ทองต้นไม้เงินตอนนี้แต่เป็นต้นไม้สีฟ้าละเรียกว่าต้นไม้สีฟ้าแล้วกันโหกับพื้นหลังนี้แบบโคตรสวยเลยอะไม่มีสถานที่ให้กดนั่งหรอจะได้อ่ะอันนี้นั่งได้ปะน่าจะนั่งไม่ได้อยากให้มันมีที่ให้กดนั่งมากเลยแถวนี้แม่งสวยถ้าเป็นมอนสเตอร์ข้างหลังอะสวยเลยอะกับสภาพตอนคืนอะไรอย่างนี้เนาะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันคุยกันหลังเล่นจบ เราเปิดเสียงเขาเรียกนะเราใส่แบ็คกราวด์ดูในไลฟ์ต่อไปงั้นไลฟ์เงียบเกินเดี๋ยว
ไอฟีดแบ็กนี้อันนี้ไว้ก่อนละกันฟีดแบ็กนี้ไว้เราไปก่อนละกันเดี๋ยวขอดูก่อนว่าถ้าใส่แล้วจะเหมาะไหมเพราะว่าจริงๆคือมันก็มีเสียงเพลงจากเกมอยู่แล้วแหละก็เลยไม่ได้อยากใส่แต่ถ้าเป็นไรเรื่อยเปื่อยก็คงจะเอามาใส่แหละพูดถึงนะแต่ถึงตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นเควสโลกอาจจะเอามาใส่เพราะว่าอันนั้นไม่มีไดอะล็อกเลยต้องพูดเองอะไรเองนะอาจจะเอามาใส่ตอนเล่นเควสโลกเนาะแต่ก็อาจจะเป็นเพลงในเกมไม่ได้เอาเพลงอะไรมาใส่หรอกเนาะ Isn't there anything else more interesting to do? แนะนำแฟนสาว100 คนแล้วก็อีกเรื่องนิวเกมภาค2 ภาคเราต่อสู้โรลินักเรียนพี่เลี้ยงก็ตัวน้อยอ๋อโอเค ก็เดี๋ยวมีแต่เรื่องเอาไว้เดี๋ยวลองหาดูแล้วกันเนาะถ้าใจมานะจะหาดูนะฮะก็ตามนั้นแหละถือว่านะครบรถอยู่นะเรื่องไอของเควสของท่านนายกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะได้เจอดราม่านะอันขมขื่นของตัวนายกเองด้วยแล้วก็ของตัวเควสหลักเองด้วยไอก็นะเนื้อเรื่องหลักๆของในเควสเนี่ยแล้วแถมยังมาเจอทั้งเรื่องหวานนะเรื่องอะไรอย่างนี้อีกก็นะสีสันถือว่าเป็นสีสันนะเทียบก็ไปดูได้จัดไป ไว้เดี๋ยวจะหาดูเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะตามลิสต์นั้นโอเคก็นะใกล้ได้เลิกพอดีนะ5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนนะโอเคนะครับจบแล้วนะสำหรับวันนี้เย้ จะเป็นเควสที่ครบรถจริงๆอย่างที่บอกนะแล้วก็สำหรับเควสโลต่างๆเนี่ยเควสโลต่างๆพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้เอามาเล่นโชว์มากเนาะถ้าจะมาเล่นจริงๆก็อาจจะมีบันทึกศูนย์วิทยาศาสตร์กับนาซิเทนคอร์สที่จะมาเล่นนะกับของเมโลซีนเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่า จะเอามาเล่นดีไหมเพราะถ้าเกิดเอามาเล่นมันก็จะต่อกันเนาะพูดถึงดูหมดแต่ไม่ดูภาคไทยมาภาคไทยมันมีแต่มันก็น้อยเนาะพูดถึงส่วนใหญ่ก็น่าจะดูเป็นซับอยู่แล้วล่ะไม่ได้แต่นี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเนี่ยเควสเมโลซีนเนี่ยในถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆจะเป็นอันนี้เลยปะไม่เป็นเดี๋ยวเควสเมโลซีนแต่พวกนี้เดี๋ยวขอดูก่อนละกันเนาะเพราะว่ามันมีหลายตัวเหลือเกินอ่ะในหมู่บ้านก็มีเอาแค่เควสที่เป็นเงื่อนไขดาบก็พอมันก็เป็นแค่อะไรนะที่ซึ่งเคิร์สใช่ไหมมันก็จะมีแค่เควสของอันเนี่ยเควสของไอคาทาปิล่าแค่นั้นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะมีเควสใหญ่อยู่แค่2 อันคือศูนย์วิทยาศาสตร์กับลาซิซินเคิร์สแค่นี้เรามั้งเดี๋ยวจะมาเล่น2 เควสนี้แล้วกันเนาะส่วนมันมีแฮงเอาท์ไม่ได้ทำเยอะมากสนใจดูไหม ถ้าแฮงเอาท์มีสนใจดูก็อาจจะมาเล่นนะขนาดแฮงเอาท์โทมะยังทำแค่2 อันนึงเนี่ยที่เหลือก็อาจจะมาเล่นก็ได้อันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจดองหรืออะไรนะคือขี้เกียจมาเล่นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยอาจจะมาเล่นก็ได้นะก็นั่นแหละตามนั้นนะฮะกล่องพวกนี้อะไรคงต้องไปเล่นเควสจริงๆกันแหละเพิ่งขี้เกียจเล่นนะ ที่สบายๆยืนอีกทีนึงแล้วกัน
ไปยืนอยู่หน้าบ้านเฟอร์ดิน่าไหมปิดไลฟ์นะก่อนปิดไลฟ์เรายืนอยู่หน้าบ้านของเฟอร์ดิน่าดีกว่าหลังจากจบเรื่องหลักไปแล้วน้องอยู่ไหนนะโอ้ตกเกือบไปแล้ว นี่บ้านน้องอยู่นี่นะฮะ บ้านน้องเขาโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์เลยละกันนะก็จะไอ้นี่ละเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะเที่ยงคืนละเราชิงไปก่อนดีกว่า APC รายสัปดาห์ไปติดเฟสตองด้วย นั่นแหละประเด็นคือที่ดองไว้ก็เพราะงั้นแหละ บางทีแบบ NPC ในนั้นมันก็นี่เดี๋ยวอะไรเหรอว่ามาเลยเดี๋ยวใกล้จะปิดละกล่องอยู่ไหนนะ19,000หน่วย10 100 1,000 10,000 แสนล้าน9เหรอจำไม่ได้เฮ้ค่าเหมือนจะไปหยิบมาแล้วนะเพราะถ้ากดไอเข็มทิศกล่องก็น่าจะเจอแล้วอะระแวกเนี้ยน่าจะหาหมดแล้วล่ะน่าจะเจอแต่ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วอ่ะน่าจะมั้งนะน่าจะหาแล้วใช่น่าจะใช่ ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ลองกดดูหลายรอบแล้วอ่ะไอเข็มทิศเนี้ยมันไม่เจอทีหนึ่งอ่ะก็น่าจะเก็บครบหมดแล้วล่ะเพราะว่าตอนที่ครับไอเข็มทิศมาก็ไล่เก็บทั้งแมปเลยก็น่าจะครบละนะมันว่าอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้านชัดเลยเก็บแล้วเก็บหมดแล้วกล่องในเมืองคอนเทนเคลียร์แล้วเรียบร้อยเหลือแต่ตรงหมู่บ้านเมดูซีนหมู่บ้านเมโลซีนยังไม่รู้ขาดเหลือกี่อัน ประมาณนั้นเราจะเปิดแมปเขาเรียกนะเปิดแมปในเว็บดูนี่นานนะโซอะไรหาเองแบบใช้เข็มทิศอันนี้ดีกว่านั่นแหละตามนั้นนะครับเอาไว้เดี๋ยวลองไล่ดูอีกทีก็ได้นะแต่ไม่ใช่ในไลฟ์นี้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปละนะครับโอเคไปนะครับทุกคนนี่ก็50แล้วอีก10 นาทีเตรียมนอนนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะน้องโอเอซึมิเหมือนเดิมนะที่เข้ามาดูกันแล้วก็แนะนำอนิเมะไว้หลายเรื่องเลยเดี๋ยวจะไปตามดูนะโอเคไป แล้วก็นะครับจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวไลฟ์หน้าอาจจะเป็นเควสโลกทั้ง2เควสนั่นแหละนะจะขออนุญาตดูก่อนว่าจะเล่นเควสไหนนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับช่องผมนะฮะก็โอเคแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ